Ilaqutariit aningaasaqarnerat ajorsiartuinnartillugu allamik iliuuseqartoqarsinnaanngilaq. Aningaasarsiornissaq inuussutissaqarniarnissarlu pisariaqalersarput. Nunarpullu tamassumunnga assingusumik inissisimasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit tikkuartorpaat. Siunnersuisoqatigiit malillugit tuaviornerpaamik aningaasarsiornissaq aallartinneqartariaqarpoq. Nunatsinni pilersugassat amerliartuinnarput Danmarkimiillu tapiissutit akeqaffakkiartornerat ilutigalugu qaffakkiartunngimmata ikiliartuinnarput. Siunnersuisoqatigiillu malillugit aningaasarsiutaasinnaasut tassaapput aatsitassaqarneq aamma takornariaqarneq. Ukiunili kingullerni taakkunani aningaasat isertinneqartartut ilaatigut uninngaannarput imaluunniit ikiliartuinnarlutik. Politikerimita taassumunnga qanoq iliuuseqarniarpat unnuk manna oqallinnissamut isiginnaarluarisi. Sammisassarput pillugu oqallittussat tikilluaritsi, immikkut tikilluaqqussuarput, sulisitsisuninngaanneersoq Bent Sørensen. Bent Sørensen, tassa aatsitassarsiorfissuit nunanut aatsitassarsiorfigerusutaminnut milliarderpassuarnik aningaasaliiniartillutik pingaartilluinnartarpaat nunap patajaatsumik ingerlanneqarnissaa politikkikkut aamma aatsitassaqarnerup iluatigut. Ukiulli kingulliit qiviaraanni nunarput taamannak ingerlanngitsoq takuneqarsinnaavoq aamma nalilerneqartarluni. Tamanna qanoq kinguneqarpa aatsitassarsiorfissuarnut? Tassa taassuma kingunerivaa imaat aningaasaliisuusinnaasut imaat tunuarsimaarmata. Tassanilu imaat tusartuartarparput aatsitassani assigiinngitsuni aamma ima suliaqartut saqqummersitsiviini arlaanni naapitaqaraangatta taanna oqariartuutigineqartarpoq Kalaallit Nunaanni susoqartoq sooruna taama allanngorartigisoqartoq. Uani eqqarsaatigisariaqarami ila Kalaallit Nunaat imaat tatiginartumik avammut aamma tuniniarsinnaasariaqarami. Taannalu politikkikkut assortuunnerit imaat pinngitsoorani aamma avataaninngaanniit malinnaaffigineqartarpoq. Allanngorartumillu qineqqusaarnerup iluani ima aalajangiisoqartarnera. Uani puigorneqassannginnami Kalaallit Nunaat aatsitassarsiornermi imaat nutaajulluinnarami naamik misilittagaqalaaraluarluni annikitsunnguanik. Kisianni annertuut suliassat eqqartorneqartut taakkua qiviaraanni aningaasaliissutit annertoorujussuit taakku taavatit. Tassalu ilaatigut imaat assartuinermut tunngasut allallu tamaviisa aningaasalersortussaagamikkit, saniatigullu nuna nammineq nerlunaan piareersartussaalluni aatsitassarsiornermut tassalu aamma soorlu piginnaanngorsarluni kiffartuussisinnaanissaminut. Taakkua tamaasa qiviaraanni aningaasaliiffissatut imaat annaasaqarfiusinnaasutut annertuut inissisimasarami. Taannalu pinaveersaarniarlugu allatut ajornartumik aamma politikkerit soorlu maaniittut isumaqatiginiarsinnaasariaqarput siammasissumik ungasissumillu isigisumik isumaqatigiillutik aatsitassarsiornerup qanoq ingerlanneqassasoq. Imaassinnaanngilaq ukiut sisamakkaarlugit nutaanik piumasaqaatinik nutaanik saqqummiisassasugut. Taamaaliorniarutta aallartinniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Ukiunut marlulluunniit kingulliit qiviaraanni patajaatsumik aatsitassatigut, aatsitassaat tungaatigut politikkeqartoqanngilaq. Kisianni sooruna suliffeqarfissuarni taama pingaaruteqartigisoq, taamannak patajaatsumik aatsitassat tungaatigut politikkeqartoqarnissaa? Tassami ila uani qiviartariaqaratsigu ila aatsitassarsiorfiit assigiinngitsunik aamma periarfissanik tamanna aningaasarsiorfiusinnaasunik aamma qiviartarpoq. Taavalu Kalaallit Nunaat tassani pitsaanerpaamik inissisimanngereerpoq. Akisoorujussuuvoq aatsitassarsiorfigissallugu. Taamaattumik politikkikkut sunniuteqarfigisinnaasat isumaqatigiiffiusariaqarput. Sinneri uagut susinnaannginnatsigit. Taamaattumik tassa taanna kaammattuutigiuartarparput isumaqatiginiaritsi, imaluunniit eqqartuiunnaarniaritsi, aalajangerlusi isumaqatiginiaritsi, taava tassanngaanniit Kalaallit Nunaat aningaasarsiornissaa periarfissilluassallugu taamaalillugu. Inuit Ataqatigiit siulliukkutsigit tassa nunatta patajaatsumik aatsitassatigut politikkeqannginneranut ilissi aamma pisooqataavusi. Massakkut uivernersuaqarpoq immaqa nunatta avataani pissutigalugu uranimik naaggaarluinnarneq taasissutiginiarlugu pilersaaruteqarpusi tassa ajugaassagaluarussi. allannguisaqattaartumik naatsorsuutaasinnaasumillu politikkeqarnermik, immaqa taanna taaneqarsinnaanngilaq. Kisianni sooruna taama ilissinnut taama pingaaruteqartigisoq allannguisaqattaarnissaq? Siullermik oqaatigilaasiiga maani nikerfanerput patsiseqarpoq. Ukiup aappaa ajulluni Inatsisartuni sulisimanitsinni suliniarneq assorujussuaq ajornakusoorsimavoq. Naalakkersuisuni siuttuut assorujussuaq torrallataanngitsumik ingerlatsimanera patsisigalugu. Ilaatigut piffissaq kingullermik pisoq eqqaaginnaritsigit. Avammut nunarsuatsinni tamarmik tusarliineqarpoq. Maani qanoq tatiginanngitsigisumik ilaatigut nunarput aqunneqarnata. Taamaattumillu tamakku aamma pisooqataasorujussuupput. Tamakku siullermik aaqqinneqartariaqarput avammut nunarput tatiginartumik saqqummiutissatut. Aappaat oqaatigissavara tassa. Soorunami taamatut nul-tolerance atorunnaarsinneqarnera. Tassaavoq inuiaat marlunngorlutik avinnerannik aallaaviusoq. Inatsisartut marlunnik avissimapput, taamalu inuiaqatigiit. Tassani annertoorujussuarmik avissaartuuneq pisimavoq. Taamaattumillu avissaartuuneq taanna, tassaavoq inuiaqatigiit uagut, inuiaqatigiusuuneq naammatassagut. Aamma kisianni taanna amerlanerussuteqarnikkut taanna aalajangiissutaavoq. Ataqqisariaqanngilaq. Amerlanerussuteqarnikkut aalajangerneraluarpoq kisianni. Kialluunniit taanna qimaqatigisinnaanngilaq tassa inuiaat marlunngorlutik aveqqapput annertoorujussuarmillu taanna patsisoq. Taamaattumik inuiaat aveqqanera taanna, avammut aamma tusarliineqarsimagaluarpalluunniit inuiaqatigiit uagut toqqissilluta siunissami ingerlassagutta pinngitsoornani taanna aaqqinneqartariaqarpoq. Uagut isumaqarpugut taamatut nul-tolerance atorunnaarsinneqarsimanera taanna inuiaqatigiit isumaqatigiillu ingerlariaqqissappata allamik periarfissaqanngilaq inuiaqatigiit taasitinneqartariaqarput. Bent Sørensenip oqaatigisaanut uteqqilaassagutta nunarput sangujoraartumik aallartereernikuuvoq piffissanngunngilaq assigiissumik tatiginarpasissumillu avataani isigissallugu politikkeqartoq. Uagut aamma taannarpiaq soqutigisaraarput. Soormimi una allannguiniarpisi? Tamakkorpiaq patsisap ila inuiaqatigiit avissimasut marlunngorlutik avissimasut avataaninngaanniit illit nunamut suliartissagavit arlaannik soqutigisaqarlutit. Inuiaat marlunngorlutik avissimasut tikissallugit. Ilaa akerlilersuisut, ilaa tapersersuisut. Uanga assersuut, uanga Australiami ingerlanavianngilanga kangurunik piniariartorlunga Australiami affaasa akerlerippanga. Taamatut inuiaqatigiit nappatissaanik iluaquteqarniassagutta. Inuiaqatigiit siullermik qulakkeertariaqarparput. Inuiaqatigiit amerlanerpaat, amerlanerpaarpaat, imaanngitsoq ataasiinnarmik amerlanerussuteqarnikkut imaluunniit ikittunik amerlanerpaarpaat isumaqatigisaanik ingerlatsissallugit. Paasinarpoq. Jens Erik, illit naalakkersuisooqqammiutit. Illit nalorni aalajangiussaq allanngortinniarpa, qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa siullermik isumaqarpunga suliffissanik pilersitsinissaq taanna pingaarutilerujussuuvoq ullumikkut nunatta inissisimanera eqqarsaatigalugu, Bente oqaatigisaa amerlasuutigut isumaqatiginartorujussuuppataajaatsumik ingerlanissaq pingaarutilerujussuuvoq nunarput pisariaqartitsiffimmiippoq. Taamaammat allorarissaarnissaq pingaaruteqarpoq. Uanilu aamma eqqarsaatigissavarput politikkikkut isumaqatigiinnginneq taanna demokratiskiuvoq, kikkulluunniit taama oqartussaaqataanerani assigiinngitsunik isumaqatigiinngissuteqarsinnaapput. Tassa isumaqarputit patajaatsumik politikkeqarnissaq pisariaqartoq. Tassa isumaqarpunga patajaatsumik politikkeqarnissaq pisariaqarnerpaarpaajusoq. Aammattaarlu nalunngilarput nunarput ukiuni qulini kingullerni aatsitassarsiornermi periusissiat marluk. Tassa ukiut tallimakkaartuni ingerlatsivoq, massakkullu nutaaq atuuppoq ukiup atulersoq. Tassa taanna patajaatsumik atortariaqarpoq, aalajangiutereerparput nunatsinni amerlanerussuteqarnikkut. Taama oqartariaqarpunga, mikrofon makku qamikkaangat tassa kammalaatigiittarpunga, oqaloqatigiittarpunga, imaanngilaq avissaartuuttugut, isumaqatigiinngittoqartoruna, una oqaaseq avissaartuuneq sakkortoorujussuugami, inuiaqatigiit isumaqatigiinngillat, kisianni mikrofoni qamikkaangat taama politikkerit kammagiittarput. Tassa patajaatsumik politikkeqarnissaq illit pingaartippat, kisianni taamanikkut naalakkersuisunngorassi siorna sulianut annertuunut inatsit ingerlaannaq allanngortinniarlugu iserpusi royalty ikkunneqassooq. Patajaatsumik politikkeqannginnissamut aamma ilissi akisussaaqataanngilasi? Isumaqarpunga uani nutaamik inatsisiliornermi ingerlatsinermi siullermik qineqqusaarutigisimasat taavalu aamma ukiut qulikkuutaanik ingerlatsereersimalluni annikitsumik mianersortumik allannguisinnaaneq. Imatut patajaatsumik kisianni ingerlatsineq pingaartillugu uani royalties eqqunniarnerani ukiorpaaluit nunarput allannguinnanik ingerlasimanera annikitsumik allannguiffigisinnaanera nunarsuarmioqatitsinnut misissueriarluta qanoq inissisimavugut akisuallaanngilagut aamma akikinnerpaajunngilagut. Taamaammat misissueqqissaarneq pisariaqartarpoq patajaatsumik ingerlatsissagaanni peqataatitsinerlu tassani aamma pisariaqarluni. Tassa kisianni ilissi aamma pisooqataalluinnarpusi qineqqusaarneq taamanikkut aallartimmat. Ilaatigut 10 procent royaltylersuisoqarnissaa nilliaatingaarsi tamatuma nalaani suliffeqarfissuit aatsitassarsiorfissuit tunuarsimaarput. Sooruna taama pingaaruteqartigisoq allannguisaqattaarnissaq? Isumaqarpunga allannguisaqattaarnerunngitsoq, ukiut qulikkuutaanni aatsaat uani allannguisoqarpoq. Taamaammat inissaqarput tamakku aamma annikitsumik allannguinerit. Aamma isumaqarpunga allannguinermi tunngaviusumik qineqqusaarutit partiit assigiinngitsut takuneqarsinnaapput suunuku qineqqusaarutigigaat. Uani tunngaviusumik siorna qineqqusaarutini 10 procentinik, imaluunniit procentinik allaqqisoqanngilaq, kisianni oqarnikuuvugut siuttunngussagutta taamani allannguineq misissuinerit toqqammavigalugit nunarput, nunatta unammillersinnaanera mianersuullugu. Taamatullu aamma aaqqiinerput assigiinngitsutigut takuneqarsinnaavoq aatsitassarsiornermi aamma ajorineqanngitsoq. Uani pingaaruteqaannarpoq nalunaarutiginissaa sinaakkutit ersarittut aajuku ukiuni tallimani tulliuttuni atugassagut. Aap, tassa imaattoq. Aningaasanik isaatitilluarnissaq ilaatigut strategiimi taanna pilersaarutigaarlugu, kisianni immaqa killormorluinnarnik ilaatigut qimarratitsisoqarpoq. Arlaatigut iseqqissagaluarussi arlaannik allanngortitseqqinnissarsi naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa uagut Siumuminngaanniit siunniuffigeqqavarput aatsitassarsiornermi periusissiaq ukioq atuutilersoq, ukiut tallimat tulliuttunut nunarsuarmioqatitsinnut nalunaarutigineqareersoq, aana Kalaallit Nunaata ukiut tallimat tulliuttunut aatsitassarsiornermi politikkia. Taanna naatsorsuutigaarput patajaatsumik ingerlatsinermi takutitsissasugut. Aamma eqqaalaarusuppara uani. Ingerlaqqissagatta allanut. Atassut ilissinni aamma patajaatsumik immaqa politikkeqannginnermut peqataarusi royalty eqqunneqarmat. Taamaaleqqinnissarsi qinersisartut imaluunniit nunatta avataata naatsorsuutigisinnaavaat. Tassa Atassuminngaanniit pingaartilluinnarparput ilaatigut Sulisitsisut oqariartuutaat isumaqatigiilluinnaratsigu arlalippassuit. Aammalu tatiginartumik ingerlatsisinnaaneq. Tassani angorusupparput aamma anguniartuassavarput. Royaltiesmik tunngatillugu eqqunniarnerani tassani pissutaalluinnarpoq ilaatigut nunarsuarmioqatitsinni aatsitassarsiornermi ilaatigut suliffeqarfissuit qimaannartarnerat akiliisinnatillu skattimut. Taassuma tungertaatigut assut uagut tungatsinninngaanniit nunarput pissarsinissaa aallunniarsimavarput. Tassa akilerarutit qaangernagit royaltiesimi ima akiliisarnissaat ataatsimoortumik isigigaanni. Tassa ima una aningaasarsiuinissaq siunertaralugu taamannak ilaavusi. Tassa soorunami nunarput aningaasamaarpoq, aamma aningaasanik atorfissaqartitsivoq. Tassanilu nunatta pisuussutai asulu annaajunnernagu ilaatigut tassani qulakkeerniarsimavarput. Qanoq iluaqutaassagami suliffeqarfissuit qimarrutissappata immaqa aningaasarsiornissarlu tassuuna piviusunngunngitsoorluni? Tassa soorunami misissuisimavugut aammalu aatsitassarsiorfinni assigiinngitsunik misissuisimavugut. Tassani pingaarnerpaatinneqartarpoq malittarisassat, malittarisassat erseqqarissut aatsitassarsiorfiit tungaaninngaanniit tunniunneqarpata. Imaluunniit nuna pigippata taanna tassa ersarissut taavalu akuersaartarpaat. Partii Inuit ilissi tikikkutsigit tassa uranimut naaggaarluinnarneq siorna qineqqusaarassi sakkortuumik qineqqusaarutigivarsi kisianni naalakkersuisooqataaleriarlusi taanna eqqartorneqalermat suna tamarmi hajulisoortutut ippoq. Qinersisartut naatsorsuutigissavat imaluunniit nunatta avataaniittut naatsorsuutigissavat taamannak allanngortumik immaqa isummeriasaarsinnaaneq? Erseqqissumik oqaatigissavara. Partii Inuit uranimut naaggaartuuvoq. Aamma Partii Inuit kissaatigivarput aallaqqaataaniilli urani pillugu oqallittoqarnerani aalajangiisoqannginnerani inuiaqatigiit annertunerpaamik peqataatinneqaqqaartariaqartut. Taavalu aamma ajornartorsiut annertuallaassappat taava innuttaasut taasisinneqartariaqarput pissutigalugu uranimut apeqqut taama annertutigisumik inuiaqatigiinni sammineqartillugu aammalu avataaninngaanniit isigineqarnitsinnut attuumassuteqarmat innuttaasut tassani aperineqartariaqartut isumaqartuaannarnikuuvoq. Bent Sørensen, taanna ilumoorpoq oqaatigisaa, innuttaasut aperineqaqqaartariaqarput, taanna pingaaruteqartittarpaat suliffeqarfissuit? Soorunalimi imaat nunami pissutsit aamma qiviallaaneqartarput, qanoq ukua ingerlasoqartoq. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngittuaannartarpoq aamma aatsitassarsiorfinninngaanniit. Maani tassami inatsisitigut allatigullu inissisimalluartartorujuugaluarpugut. Aamma uani soorlu eqqartorneqartoq ilaatigut taaneqarpoq aap. Imaassinnaavoq akileraarutitigut allatigullu aamma unammillersinnaasugut. Kisianni puiunngisaannassagatsigu ila Kalaallit Nunaat angisuumilluunniit aatsitassarsiorfeqanngilagut massakkut. Qangali ukiut taamannat aatsisassaqarfiit angisuut nassaarineqarnikut piviusunngornikuunngillat. Ajornakusoortorujussuugami tamakku aamma aningaasalersornissaat. Taamaattumik una, aap, innuttaasunut peqataatitsineq, kisianni aamma suliffeqarfinni aamma peqataatitsineq, taanna aamma qangali sulisitsisunninngaanniit taakkartortuaannartarparput. Aatsaat taamaalinikkut iluamik aatsisassaqarnermik suliaqarneq iluaqutigisinnaagatsigu tassa suliffeqarfinnut ineriartorpata, sulisut ineriartorpata. Innuttaasunut aperineq iluaqutaassanasoraara. Iluaqutaasinnaassappat imaat isumaqatigiissutigineqarsinnaanera aamma apeqqutaalluinnaqqeqqissaarpoq ukunani akornanni. Tassa taakku uku kissaatigigut isumaqatigiinniartariaqartut akunnerminni politikkikkut suna uisissumik ingerlasariaqartoq. Ilissi sulisitsisuninngaanniit aalajangeeqataassasuugussi aamma uranimik. Uagut aalajangeeqataasinnaagullu, politikerit aalajangeeqataasinnaagullu. Siunnersuuteqarsinnaavugut, siunnersuuterpullu una tassa isumaqatigiinniartariaqarput ungasissumut isigisumut. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi innuttaasunut taasitsiniarpisi taamaalilluni aamma patajaatsumik ima politikkeqannginneq tassuuna ingerlateqqissallugu? Tassa uagutsinnut pingaartorujussuuvoq inuiaqatigiit toqqissisimanissaat. Taanna uagutsinnut pingaarneruvoq. Kisianni uunga Bente oqaasianut eqqaalaarlunga uanga naluara Bente qangali aatsitassarsiornermi saqqummersitsinermi peqataasarsimanersoq, uanga 90-ikkunili aatsitassarsiortutut suleqataasarsimavunga annertoorujussuarmik. Saqqummersitsinerni assigiinngitsunik aamma peqataasarnikuuvunga, ukiut 20 sinnerlugit aatsitassarsiornermi sulinikuuvunga. Unaana patajaatsumik politikkeqarneq. Uani nassuialaarlara ila, qanoq isigineqarneranut tunngassuteqarmat aamma assiliaq kukkusoq ersersiniassannginnatsigu, uani misissorneqartarpoq, nerriviit ataatigut politikerit tunineqartarput arlaannik, aamma inuussussarsiorluni qanoq ittuuppat, taakkua pingaarnerpaasarput imaanngilaq demokrati ingerlatsisoq, qinersinernik kinguneqarsinnaasut tamakkua soqutiginngilaat, demokrati demokratiuvoq, taannalu tunngaviusarpoq. Kisianni qanoq politikerit aningaasat nerriviit ataatigut tunineqarsinnaanersut imaluunniit suliffeqarfiit taamani iliorfigineqarsinnaasut taakkua pingaarnerpaatittarpaat. Tamakkua kisianni piviusoq maannakkut imaappoq. Imaattorneri, taakkua tunngaviuneq ajorput. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq assiliaq kukkusoq saqqummersiniarneqarpoq uani. Aap. Ukiut marloriarluni annertuumik saqqummersitsisoqartarpoq. Uani tassa politikki pineqarpoq patajaatsumik ingerlatsinnginneq. Taanna qanoq ilissi iliuuseqarfiginiarpisiuk, ingerlatiinnarniarpisiuk patajaatsumik politikkeqannginneq? Tassa ila uani eqqaamassavarput, Siumukkut qineqqusaaramik, siorna eqqartorpaat annertoorujussuarmik innuttaasut peqataatinneqarnissaat. Taanna eqqasseriarlugu taakkartorpaat aammalu, Qanormi iliorniarpisi ilissi? Tassa uagut innuttaasut taasittariaqartippagut, toqqissisariaqarpoq, taanna pingaarnerpaarpaavoq uagut, makkua imaat, eqqoriaasaqattaarluni suliffeqarfissuit toqqissisimannginneranut oqalunneq uagut inuiaqatigiit toqqissinissaat pingaarnerpaatipparput, taannalu aallaaviusariaqarpoq uani. Innuttaasut toqqissillutik aalajangersinnaassuseqarpata aamma avataaninngaanniit tatigineqarnerput annertunerussaaq. Innuttaasut toqqissimanissaat pingaaruteqarneruvoq, Anda Uldum, illit tassani isumaqataavit? Tassami soorunami innuttaasut toqqissisimanissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Kisianni isumaqatigivallaanngilara uanga, Kalistat oqariartuutaa ila avissaaqqaammat soorunami imaat marluupput avissaaqqasoqarpoq, isumaqatiginngitsoqarpoq, kisianni uanga isumaqanngilanga tamavitta isumaqatigiilersinnaasugut. Qanoq ingerlatsissanerluta ajoraluartumik taanna piviusorsiunngilaq tamavitta isumaqatigiilissasugut. Ullormiit ullormut taamaalisoqarsinnaanngilaq. Kisianni qinersinissaq kingulleq siulia ingerlanneqarmat Siumukkut siutigut amiingajappaat royaltiesimik eqqussiniarlutik sangujoraartitsipput. Massakkut Inuit Ataqatigiit sangujoraartitsipput uranimik taasititsinialerpunga ila akileraartarnermut tunngasoq apeqqutaavallaanngilaq akileraartarneq qanoq inissisimanersoq. Politikkikkut patajaatsumik ingerlatsisoqarpoq taava aamma aningaasaleerusussuseq soorunami takkutissaaq. Innuttaasummi ukua soorlu taanna oqaatigineqaqattaarpoq innuttaasut aamma toqqissimanissaat pingaaruteqarpoq. Aamma taanna taamaanngilaq. Tassami uanga tassunga oqarusuppunga Siumut eqqarsaatigilluarsimasariaqaraluarpaat nultolerancemik peersiinnapajunnertik taanna. Uagut taanna isumaqatiginngilarput. Aap, uagut uranimut angerpugut kisianni isumaqataanngilagut innuttaasut avaqqutiinnarlugit taavalu aamma isumaqatigiissuteqartoqarat partiit akornanni. Uagut aalajangerneq taanna avoqqaarlerusupparput imaakkami aalajangeriarluta, taava misissuiumaarpugut. Uagut eqqarsartariaatsitsinni imaappoq misissuisoqariarluni aalajangertuartarpoq. Ilumuunngilaq Jens Erik Kirkegaard oqaatigissagaa. Isumaqarpunga ukiorpassuarni oqallittoqarnikuusoq urani pillugu. Aamma misissuinerit assigiinngitsut, nalunaarusiat assigiinngitsut qassimi taava pissutigilerneqarnikuuppat, politikkerit assigiinngitsuninngaanniit Canadamut angalasoqarpoq. Ukiorparujunni oqallisaavoq. Taava Siumup qineqqusaarutigivaa ersarissumik siorna. Innuttaasuninngaanniillu taaneqarpoq amerlanerussuteqarluni politikki qineqqusaarutini assigiinngitsut timmitalersorpai. Uanilu Inatsisartuni taassutaa politikkimik allannguineq siorna politikki tassaavoq Siumup politikkiani allannguineq. Uanilu Atassullu isumaqatigiissutiginikuusarput. Taamaalilluni kuannersuarnut angertoqanngilaq, aamma naaggaartoqanngilaq, aatsitassarsiorfinnut ataasiakkaanut angernerunngilaq una. Kisiannimi politikkimik taanna allannguineq. Uranimut tassa naaggaarluinnarnik atorunnaarsereerpoq. Isumatusarsorai suli aatsaat oqarneratut killiliinani tassa atorunnaarsippallariarlugu misissuimaarpugut. Taama aalajangernerunngilaq. Isumaqarpunga uani politikkimik allannguineq siunertaqartoq qinnuteqarsinnaasut assigiinngitsut suliniutillit saffiugassat qaqutigoortut tuniniarusuppugut nunatta avataanut, taakku pilerineqarluartarput. Taava ilai nalunngilarput saniatigooralugu uranitaqartut. Kisianni qinnuteqartoqassappat misissuinerit toqqammaviusariaqarput, qinnuteqartut ataasiakkaat misissuisarput. Uani politikkikkut allannguineq tassaavoq Siumup qineqqusaarutigisamanik timmitalersuinera, imaanngilaq ataasiakkaanut suliffeqarfinnut angerneq imaluunniit naameerneq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi qaqugumita patajaatsumik ingerlatseqataalernissarsi tassa allanngorartitsisaqattaannginnissarsi naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa uani pingaaruteqartorujussuuvoq una aamma ilisimassallugu. Maannakkut imaaliu tassa avataaninngaanniit takkuttussat taakkua pingaarnerutinneqalerput. Uagut tassa pingaartitagut inuiaqatigiit maani kinguaasatta najugaqartuartussat. Taakkua toqqissisimasumik inissinnaanissaat. Taakkuupput kingornutassiiffigisassavut nunamik. Taakkua aningaasaatit tigullugu imaluunniit aatsitassat nungoriarpat taamanikkut aallallarpat. Uagut tassaasissaap kinguaagut nakkutiginnittussat. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq. Taakkua atiarisassaat toqqissimasumik aaqqissuunneqarnissaat aallaqqaataaninngaanniit. Kisianni pilersugassat amerliartorput inuiaqatigiit toqqissisimasumik taavalu aamma pilersorneqassappata socialikkut allallu eqqarsaatigineqassappata aningaasarsiornissaq aallartittariaqarpoq. Aja. Taannami qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk sangujoraartitsiunnaarlusi massakkunngooq aallartinniarta, ilisimasallu taama oqarpoq. Tassami. Ima, aatsitassarsiornermi uranitut taakkua ikitsivinnaapput. Aatsitassarsiornissatsinnut uranimik ajornartorsiutissavut taakkua ajornartorsiutassallu aatsitassarpassuusaqarpoq, annertunerusumik ajornartorsiuttaraanngitsumik qallorneqarsinnaasumik. Soorlu aamma sumiittut qanoq piviusorsiortigisullu? Soorlu assersuutigiinnarlugu, citronlandimi taavani. Maannakkut nalunngilarput aamma nalunngilarput Qeqertarsuatsiaat eqqaani ingerlatseqalernikuuvoq. Ila, nalunngilarput aatsitassaq 100 sinnerlugit misissorneqarpoq. Taakkununnga qassit, immaqa 15-inngillalluunniit, uranitaqarnerput patsisigalugu ajornartorsiutallit. Taamaattumik oqartoqassanngilaq uranitalimmik nul tolerance peerneqanngippat taama aatsitassarsiorneq ajornarluinnarpoq. Piviusoq taamaanngillat. Aamma eqqortumik oqaluttariaqarpugut nunatsinni aatsitassarsiorteqarsinnaavoq annertoorujussuarmik taamatut nul tolerance atagaluarpalluunniit. Kia Olsen, tassani ilassutissaqarputit. Ja, tassa uanga isumaqarpunga massakkut oqallinnerput taamaallaat uranitalinnik tunngasunik oqallinneruallaartoq. Aatsitassarsiorfiusinnaasut allat nunatsinni sinerissamiittut eqqartornerusinnaagaluarpagut ingerlaqqissagutta. Kisianni aamma ukua isumaqarpunga nalilersuutigisariaqarigut Kujataani nalunami imaat kuultisiornerigalugit aammalu qamani Maniitsup Kangerluata eqqaaniittut aatsitassarsiorfiit piiaaneerigalugit assigiinngitsut tamakku iluanaarutigisimanngisaannakkagut Ivittuut orsugiassiorfimmut tunngasut iluanaarutigisimanngikkaluarpakka uatsinnut tarrarsortittariaqarpagut ingerlaqqinnissatsinnut taavalu inerisimanerulluta politikkikkut aatsitassarsiornerup tungaatigut massakkut ukiuni tullinnguuttuni alloriaqqinnissarput pisariaqartipparput aaqqissuulluagaasumik aammalu nunatta sumiinnera puigornagu tassa Issittumiippugut, aammalu Issittup aatsitassarsiorfiusinnaanera imaannaanngitsorujussuuvoq mianersortumik peqqissaartumillu ataatsimoorluta aalajangersinnaagutta soorlu Bente oqarneratut ukiumut, ila ungasinnerusoq eqqarsaatigalugit aalajangiiffigisinnaasagut toqqissisimanarnerusut taakkua isumaqarpunga politikkikkut aaqqittariaqarigut. Partii Naleqqaminngaanniit ilussisaqalerput. Tusatsiakkat tunngavigalugit aatsitassarsiortorsuit maanngarnaq ajortut, tusatsiakkat imaappunga imaattoq inatsisaqarpugut, inatsisit takusarpaat, suut piumasaqaataappat, tassa piumasaqaatit aajuku social impact assessment report, avatangiisinut tunngasut, innuttat akuutinneqarnissaat tunngasut, taakkua tamaasa misissortarpaat, inatsisit suuppat, politikkikkut inissisimasut suua, imaanngilaq tusatsiakkat toqqammavigalugit taava oqartartut, taava inuiaqatigiit kalaallit tatiginanngillat, taamaattoqanngilaq. Taanna ilumut erseqqissartariaqarparput. Taava isumaqatigaakka ukua partiit allat oqarnerat ila aatsitassinik aajukua 80 tungaanut akuersissutit misissuaqqaarnissamut akuersissutit. Kisianni nunarsuarmi aamma unammilleqatigiittoqarpoq, tamakkua tamarmik immikkut inissaqanngillat. Ajunngilaq, utaqqitinniartinnut 80 missaaniippoq. Nunarsuarmi unammilleqatigiittoqarpoq, siulliuniuttoqartarpoq. Tassa taakku aamma eqqarsaatigineqassannginnami. Siulliuniuttoqartarpoq marsimi Torontomi aalajangersaanerit annerpaat tassani aalajangertorneqartarput, tassani tikkuussisarput aningaasat ukioq manna sumut ilissavagut, nunatsinniissappaat imaluunniit Australiami, Canadami, USA-mi, Amerika Kujallermi taakkua tamarmik aalajangersorneqartarput, taakkualu tunngaviikkajuttarput inatsit qanoq ittuunerat assigiinngitsullu, taavalu aatsitassat akii soorunami. Taakkua qanoq akeqarpat, sumiippat, taakkua imaanngilaq nalaattornarinnarmi aatsitassat sumiinnerat tunngavigalugu imaattortaq. Aatsitassat akii aamma pingaaruteqartartorujussuupput. Taava tassani qanoq politikkikkut assortuunnerat imaluunniit qanoq inuiortoqarnera taanna tunngaviunngilluinnaqqinnaaq. Tassa ingerlaqqittariaqaratta Bent Sørensen, qujanaq immikkut pulaarsinnaavit. Massakkullu allamut ingerlaqqissuugut. Tassa maanna pulaartussarput tulleq Nunamineralsiminngaanniit pisortaq Ole Kristiansen erniinnannguaq isertussaavoq. Kisianni utaqqiisaa eqqarsaatigissagatsigu Atassumminngaanniit taamannak patajaatsumik ingerlatsinnginnissaq qanoq massakkumut pingaaruteqartigiva iliuuseqarfigissallugu allanngortitsinaveersaarnissaq? Atassut tungaaninngaanniit pingaartittorujussuuarput patajaatsumik taavalu aamma ukiorparsuarmi atuuttumik taamani politikkeqarnissaq. Taanna qulakkeerniarlugu qanoq iliorniarpisi? Tassa maannakkut angusarisimasagut ilaatigut storskala allanngortitersimavarput nunatsinni naleqqussarlugu pissarsisinnaanngorluta maani nunaqavissut annertunerusumik peqataatissinnaanngorlugit. Taamaalilluta sapinngisamik annerpaaq pissarsiassaq nunatsinniisinnaanngorlugu. Taannalu royaltitsinut tunngasoq aamma tassani qulakkeerniarlugu aatsitassarsiorfeqatigiit taakku aamma akiliisinnaasarniassammata skat qulaatinngikkaluarlugu. Tassa taanna eqqartortussaavoq aamma. Tassa maanna pulaartussarput Ole Kristiansen Nunamineralsiminngaanneersoq takkussimavutit tamassa. Aatsitassarsiornissaq ukiuni 40 missaani immaqa sinnerluguluunniit eqqartorneqartarpoq. Maannamut Qeqertarsuatsiaat eqqaani aallartisartoqarpoq taavalu aamma avannaarsuani Citronfjordimi aallarnisaaniartoqaleruttorluni. Aatsitassarsiorfiit eqqarsaatigissagutsigit uninngangaatsialaarsimasutut immaqa politikkikkut aamma pissutsit eqqarsaatigalugit ingerlasimasoq oqaatigisinnaavarput. Kisianni aatsitassarsiorfinnut nunarput pilerinarsarniassagutsigu qanoruna iliuuseqartariaqartugut? Tassa arlaannik iliortariaqarpugut taanna uniorneqarsinnaanngilaq. Tassa ukiuni kingullerni arfinilinni qalluinissamut akuersissutit arlallit tunniunneqarput soorlu Tunumi multineqarfik ammarniarneqarpoq, Marmorimi ingileqarnertut ammarniarneqarpoq. Aatsitassaqarfiillu allat aamma ammarniarneqarlutik akuersissummik pinikuullutik. Kisianni taakku iluatsinngitsoornikuupput aamma London Mining-ikkut saviminissaqarfiat aamma taanna iluatsinngitsoorpoq. Ukiuni tulliuttuni massakkut eqqartorpunga Kuannersuit aatsitassaqarfiit allat, avannaarpiarsuani zinkeqarfik. Aamma qularnanngitsumik taakkua ilarpassui aamma iluatsinngitsoortussaapput. Ukiuni makkunani aatsitassarsiornermi pissutsit taamaatillugit. Sooruna? Kalaallit Nunaanni pisariaqartipparput Kalaallit Nunaata nunanut allanut unammillersinnaanngorluni aatsitassanik qalluinermik ingerlatilersinnaanissaa. Taannalu anguniassagutsigu aqqutissat oqarsinnaavugut aalajangersunneqarsinnaapput ersaripput. Aamma taakku aqqutigineqartariaqarpagut tassa siullermik maluginiartariaqarpoq, Jens Erik soorlu strategilioramik imaasiorput, nunani assigiinngitsuni qanoq selskabit akileraartinneqartarpat. Taava taanna aallaavigalugu Kalaallit Nunaat qeqqata missaanut inissippaat. Taanna aallaavigalugu tassa akileraarutit aalajangersunneqarput. Kisianni puigorneqarpoq Kalaallit Nunaat ullumikkut nuna inukitsuuvoq, aqqusineqanngilagut, mittarfeqanngilagut, ima, sorpassuit aatsitassanik qalluinerit aallartileraangata sorpassuit pisariaqartinneqartarput, umiarsualiviit, aqquserngit, mittarfiit, illoqarfiit, nukissuarfiit assigisaallu milliarderpassuarnik nalillit. Taamaattumik aatsitassanik qalluinerit aallartileraangata nunanut allanut sanilliullugu nunatsinni selskabit aningaasartuutaat infrastruktur aningaasartuutaat, amerlanerusarput. Aap. Qalluinnasut aningaasartuutinngaanniit. Taamaammat una qanoq iliortoqartariaqartoq paasivarput nunarput nutaajugaarami, aap, imaluunniit isorartugaarami aqqutissatigut arlaatigut periarfissaqarpallaanngilaq. Taava pilerinarsarniarlugu qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa pilerinarsarniassagutsigu, soorlu siullerpaamik oqaatigisinnaavara akileraarutit taakkua sapernannginnerpaapput, sooq taamatut sakkortusarneqarpat pissutsillu silarsuarmi imaattut, aatsaat akii appariartortut, makkua qallorniakkagut imminut akilersinnaajunnaariartortut. Sooq taava killormut suli ajornerusumut saatissagutta uffa ajunnginnerusumik saatikkutsigit suliffippassuit pilersinneqarsinnaagaluartut. Tassa imaappoq nunarput aallarnisaaffiginiaraanni ima isorartutigaaq, taava nutaajutigaaq annertuumik piareersimasoqanngilaq, taava akileraarutitigut qaffasippallaamik immaqa inissisimasoq. Taamani oqaaseqarnera paasisinnaavara Ole Kristiansenip. Partii Naleraq taanna ilumuunngilaq, akileraarutit appartinneqassapput. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq, kisianni aamma uanga Canadakkunnut, Alaskakkunnut, Australiakkunnut takugaangakku illoqarfiit qanittuani aatsitassarsiorfinni angisuunik peqarneq ajortoq, taamaattumik aatsitassarsiorfissuit tamakkua aallartinniarneqaleraangata, suna tamarmi tassani aallartittarpoq, qanittukkut aamma atuarparput ila, Canadami aatsitassarsiorfissuarmik aallartitsinermi suut tamaavisa illoqarfiliorput ila aqquserniorput mittarfiliorput suna tamaat. Taanna uagutsinnut immikkut Kalaallit Nunaat tassani kisermaajunnik taamani inissisimanngilaq. Ugguuna isumaqataasinnaavunga, akileraartarnikkut aaqqiinissaq aaqqinneqartariaqarpoq, kisianni aamma allatigut aaqqissuussineq tassuuna eqqussinnaanngippoq. Kisianni immaqa eqqartorneqarsinnaavoq. Ilisimasaqarluartut una taasinnaavarput akileraartarnerup taanna aaqqissuuteqarfiginissaa piumasaqaatitupajaaq tikkuartarpaa, Tassami ila aamma aatsitassat akii appasippata soorunami akileraartarnerup isumaa annertoorujorujussuuvoq, kisianni aatsitassap akii qaffasissorujussuuppata akileraartarnerup isumaa annikinnerussaaq. Taamaattumik sorpassuit tunngavigalugit eqqartuissuugut, aammalu aatsitassat akii tunngavigalugit taamani niuersuinermi soorunami aamma peqataassuugut, kisianni oqareerluni akileraarutit appartinnissaa taanna nalileruminaappoq, aatsitassat akii takoqqaarlugit aatsaat tamakkua aalajangersorneqartussaagami. Tassalu taakkua aqussinnaanngisagut uagut nunarsuarmi. Tassa taakku nunarsuarmi taakkua aqunneqarput, niueqatigiinnermi, tamakkua stock qanoq, børsi qanoq kalaallisut taaguuteqarnerput tamakkuninnga akit aalajangersorneqartarput Londonikkunni, Canadami, Australiakkunni annertunerusumik. Kalistat Lund, Ole Kristiansen oqarneratut akileraarutitigut aaqqissuineq unammillernerusinnaaniarluta appartinniarneqassava? Tassami taanna oqallisigineqartariaqarpoq. Tassa ukiup aappaa ivillugu matuma siornatigut qineqqusaateqarmat taamanikkut eqqartorneqartorujussuuvoq royaltyp atuutsinneqalernissaa. Kisianni taamanikkullu oqarpugut taanna periarfissaajuarpoq. Kisianni taanna pitsaanerpaatut uani nalilersimanngilarput taamanerniilli. Isumaqarpunga ullumikkut Suna pitsaanerpaava illit malissagaluartigu isummat? Tassa kingumut qiviarit, tassa soorlu nalunakkit aammalu seqinnersunnguamik ulivinnissiorsimaneq tamakkua isumaqarpunga royalty ingerlaannarnikut aallartinneqarsimasuugarput tamakkua aallartinngisaannarsimassagaluarput. Ullormiit ullormut taamatut aningaasarparujussuarnik isaatitsilersussaagit patsisigalugit isumaqarpunga assersuutigalugu selskabsskatsi aqqutigalugu ingerlatsigitta. Taava ukiut tallimat ingerlaneranni immaqa sinneqartuulerpata taamanikkut annertunerujussuarmik taamanikkut isaatitsineq ingerlanneqalersimasinnaagaluarput. Maannakkut soorlu London Mining eqqarsaatigalugu isumaqatigiissitaagallarsimasutut taaneqartut 1 procent missaanik, ujaqqat imaluunniit aatsitassat annissorneqartut nalunngisaq 1 procent missaanik. Tassa imaappoq, appartikkusupparsi ilissi taannaana paasigiga ilinniagaanni. Isumaqarpunga maannakkut nalilersorneqartariaqartoq oqallisigissallugu sunaana akileraaruseriaaseq pitsaanerpaaq maani nunatsinni eqqutissagipput, aatsitassarsiortut amerlanerpaat imaluunniit pitsaanerpaamik atugassaqartillugit aallartissappata. Tassa maannakkorpiaq suliffissat pisariaqartippagut aammalu aningaasanik nunat isaatitsinissaat. Taamaattumik akileraariaaseq pitsaanerpaamik nassarissatsinnut isumaqarpunga tassani royaltymik misilittakkat maannakkut aammalu oqaatigineqartut aallaavigalugit pitsaanerpaajunngilaq. Taamaattumik pitsaanerpaajunngilaq, Inuit Ataqatigiit taama oqarput. Jens Erik Kirkegaard, isumaqatigiviuk? Uanga isumaqarpunga akileraaruseriaaseq timi aaqqissuussinerit uku patajaatsumik inissipput. Kisianni aamma Siumuminngaanniit maannakkut qineqqusaarutigivarput. Selskabsskatti appaallannissaa nunatsinnut aningaasaliisarneq pilerinarsarniarlugu avataaninngaanniit. Aamma kisianni oqalunneq qimarrattoqarneranik illuatungililaartariaqarpoq. Tassami uku zinkisiorniat qinnuteqarnialersaartut tusarparput tusagassiuutitigut. Qeqertarsuatsiaat eqqaani aallartipput, royalteqaraluartoq. Aamma siorna eqqaamavarput aviisip saqqaaniippoq, London Miningip royalty tikilluaqqugaa. Kuannersuarnik suliniutillu aamma taamatut. Taamaammat pissutsit assigiinngitsorpassuupput aatsitassarsiornerup ammut qummullu ingerlaartarnerani ukioq oqaluttuarisaaneq kingumut qiviaraanni massakkut akit appariartuaarput, kisianni qaffaqqissaqqaarput. Kisianni uani pingaarnerpaajuvoq aatsitassat annissorneqartut kalaallit aningaasanik aamma pissarsissutigissuaat. Tassa imaappoq akileraaruseriaaseq allanngortinnianngilarsi pilerinarsarniarlugu nunarput. Royalty allanngortinnianngilarput. Kisianni akileraarut, sinneqartoornermi akileraarut taanna appartinnissaa, unammillernerunissaanut, nunatta eqqarsaatigalugu kisianni aamma tassani aningaasaliiffissat assigiinngitsut nunatsinni pilerinarsarniarlugit aatsitassarsiornermeriinnaanngitsoq. Tassa Demokraatit ilissi nalunngilara, selskabsskatti appartinniarsariniarissi, soormi taava una? Tassami pilerinarsartariaqarparput nunatsinni aningaasaleerusussuseq, oqapallalaassuunga, ukiup ataatsip iluani siunnersuutiginikuugaluarparput selskabsskatti apparnissaa. Kisianni Atassut Siumullu tassani akerliliinikuuvoq, taamaammat nuannaarutigaara massakkut allatut eqqarsalersimammata. Aatsitassarsiornerup nunatta aningaasaqarnera kisimiilluni aaqqinnavianngilaa. Taanna inisseqqaalaartariaqarpoq. Tapertaakuttuussooq, kisianni nunatta aningaasaqarnera aaqqinnavianngilaa. Tapertaasussaavoq. Assersuutigalugu royalties eqqartuleratsigu ukiut marluk pingasunnguit matuma siornatigut aningaasanik inatsimmi suliaqarluta. Allaat Siumut tungaaninngaanniit milliardikkuutaanik isertitsisussatut inissillugu aningaasaliiffigisassatut inissippaat. Royalties taakku naak suli pinngilagut. Taamaammat oqassalluni pittanngorsaasoqarsimasoq taanna piviusorsiunngilaq, suli aallartittoqanngilaq. Taamaammat pitsaanerpaaq ilissi qiviassagutsigit sorliusoq? Tassami ingerlatsiviit akileraarutaata apparnissaa. Nunatsinni suliffimmik aallartitsissalluni massakkut pilerinanngitsorujuuvoq. 31,6 procentimut inissisimavoq. Danmarkip qiviassagaanni 21 procent missaaniippoq. Uagut kissaatigaarput Danmarkip selskabsskattia ataatissagipput. Taamaalilluni aamma nunatsinni aningaasaleerusussat aatsitassaasariaqanngillat. Aatsitassanunna taanna tunnganngilaq. Tassa ima royalty peerlugu aamma. Tassami royaltiesi uagut akileraariuseq sorliunersoq pingaarnerpaajutinngilarput nunatta pissarsiaqaatigisinnaanerpaasaa uatsinnut pingaarnerpaajuvoq, uani takuerparput royaltiesi taannaanngilaq. Taamaammat selskabsskatti taavalu aamma inuit sulinerminni A-skattikkut isertitaat. Tamakku uagut aningaasanik qanoq isertitsissutigissalluni soqutigineruarput. Atassut ilissi tassa aamma taanna ilaatigut qineqqusaarutigaarsi selskabsskatti. Tassa suliffeqarfissuit akileraartarnerat appartinniarlugu. Demokraatit Danmarkimi selskabsskatti ataaqqunniarsaraat. Ilissi suut tungaanut aallarniarissi? Uagut unammilleqatigiinneq pingaartittorujussuuarput. Aammalu nalunngilarput suliffeqarfiit namminersortut skattertarnerat, selskabsskatti taakkua pilerinarsarniarutsigit appartittariaqarparput. Taanna sulisitigiuarparput ukiorpassuarni. Angunngitsoorparput uani kingullermi naalakkersuisooqataanermi. Kisianni suli ingerlapparput. Partiit inuit ilaatigut oqaraluartut soorlu nalunakkunni pissarsinngilagut. Pissarsivugut. Sulisorpassuit tassani skattertarput, aningaasarpassuarnik Kujataani Nanortalimmi iluaqutigaat, Kommune Kujalliup annertoorujussuarmik iluaqutigaat, nunattalu aamma. Taamaattumik sulititsiinnarnerluunniit annertoorujussuarmik nunatsinni naleqarpoq. Taamaattumik selskabsskatti appartinnissaa 21 procentimik suli appasippallaaqaaq, uagut isumaga malillugu. Qassimissuaq taava? Partiitini eqqartorparput ilaatigut 25 procent imaluunniit taanna ataatilaarlugu. Tassa imaappoq taama una royalty eqquteqataaffiginikuusarsi taanna aamma peertinneqassaaq. Naamik, royalty ilaasoq. Taassuma taanna qulaqqinnissooq aningaasat isernissaanut. Royalty suli atatinneqassaaq kisianni selskabsskatti appartinneqassalluni. Aamma ilissi isumaqarlutit malillugu taamaappoq. Tassa ila una eqqaamasat pisuussutit uumaat, ila pisuussut sunaluunniit ila siunertaasarput pisuussuteqaruit arlaat, taava inuttut imaluunniit inuiaqatigiittut iluanaarnissarput. Taanna suli oqaluttuarisaanermi misilittakkagut takutereerpaat, pisuussutigut uumassusillit takugutsigit inuiaqatigiinnut qanoq sunniutikissimatiginerat, taannalu qulakkeertariaqarparput kukkussut aamma uumaatsunut ingerlateqqissanngikkippput. Uani royaltyunga, royalty isuma akitsuutaannaavoq, tuluttuluna taanna taaguutaannaasoq. Uani Jens Eriup taasaa nalunami, naamik, una Qeertarsuatsiaani. Akileraarnermut tunngasut uterfigeqqeriarutsigu ilissi aaqqiissutissarsi qanoq ippa? Aaqqissuutissarput oqarpunga ila apeqqutaasorujussuuvoq taamannak akitsuutit qaffassilersut appassilersulluunniit eqqartuissagutta, aatsitassap akia sumiippa, qanoq ingerlava, ullut tamangajaviisa takusinnaasarparput uulia akia aatsitassap akii sumik ingerlanersoq, kisianni una uterfigissagukku Jens Erik taasaa. Tassa ima rubinimut atatillugu akileraarutit appartillugit royaltylersimanerat taanna asuli ila assigiinnarpaa una allunaasoq ugguuna kiperiarlugu uunga ileqqikkukku royalty inissinniarlugu akileraarutit appartippaat. Kisianni inuiaqatigiinnut iluanaarut assigiinnarpaa. Taamaattumik asuli upakaatitsiniarnagu taamanna oqalunneq. Tassa ilissimi selskabsskatti. Royalteqarniarutta iluamik akileraarutit qavatigut inissillugu. Partii Inuit ilissi selskabsskatti appartinneqassava imaluunniit royaltyt peerneqassappat aamma? Siullermik oqaatigeqqaalaartariaqarpara, inuiaqatigiittut sapiissuseqarnerusariaqarpugut nunatsinni piviusorsiortumik inuussutissarsiutit sorliit nunatsinni aallunniarnerlutigit. Aamma inuussutissarsiutit sorliit imaat aningaasartuuteqarfiginiarnerlutigit ineriartortitsiniarluta. Massakkut ukiut 40 sunaassagami, una oqaatigilaarlara ukiut 40 30 sinnerlugit, imaat, soorlu uuliasiornermut aatsitassarsiornermullu suliffeqarfinnik aningaasartuuteqartarpugut taamanna millionerpassuarnik isaatitaqarpaat naamik. Kisianni allat isaatitsissutigineqarsinnaasut ujartunnginneqanngillat. Kisianni tassa ilisimasallit aperigaanni aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, pilersugassat amerliartorput. Taava taanna anguniarlugu aatsitassarsiorfiit aallartissappata akileraarutit ilaatigut iserfigineqarput uani eqqartukkagut. Taakkununnga tunngatillugu qanoq ilissi aaqqiissutissaqarpisi? Uanga una upperinngilluinnaqqissaarpara aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu kisimi siunissaasut. Uanga upperinerpaavara nunatsinni inuussutissarsiutigineqarsinnaasut pisuussutigut suulluunniit atorlugit aammalu inuit pisinnaasut aningaasarsiorsinnaasut sinerissamiittut taakku aallaavigalugu inuussutissarsiornerput siulliusariaqartoq, tulliusariaqarpoq aatsitassarsiornermut tunngasut aammalu imaat uuliasiornerit allallu kingulliusariaqartut taakku aningaasarsiornerput qanoq ittorpiaanersoq Aatsitassarsiornermut tunngasut uterfigeqqissagutigit imaluunniit akileraarutinik tunngasut iserfigeqqissagutigit appartinniarpisigit, royaltylu tassaniitinniarpisiuk? Uanga apeqqummik tassani pingaarnerpaatut isiginngilara imaat, taassuma qanoq politikkeqarfiginissaa. Tassa akisinnaanngilat? Akisinnaavara imaasillugu inuiaqatigiit toqqissisimanartumik aatsaat, imaat tassuunakkut aningaasarsiornikkut iluanaarutigineqarsinnaasumik siunnerfilittut taaneqarsinnaappata, taava taakkua tulleriiaarlugit ineriartortinneqartussaapput. Imaasiinnarluni allanngorartumik suliaqarneq. Taava soorunami aatsitassarsiorniartunut aammalu taakkuninnga suliaqartunut inuiaqatigiinnullu uagut politikkikkullu suliaqartussanut toqqissisimanarnavianngilaq. Tassunga qanoq oqaaseqarpa, Ole Kristiansen? Tassa una eqqartorneqarpoq royaltyt atuutissanersut. Uani Jens Eriup aatsaannguaq taava uloqqatissutigalugu royaltyt akuerineranut, selskabit ukua aalajangersimasut akuersimmatagooq. Soorunami ukua selskabit ukiorpassuarni misissuereersut aningaasanik millionilikkaanik untrilinnik arlalinnik atuereerlutik. Taava allannguuteqartoqarpat uteriarsinnaanngitsut, soorunami taakku akuersisariaqarput ingerlaqqillutillu. Kisianni takusinnaavarput ukiuni kingullerni selskabit nutaat maani nunatsinni misissuiartortut ilaatigut selskabit angisoorsuit massakkut qimaqarlutik angerlakaareerput. Ukiuni makkunani immaqa ukiumut aamma millionillit untrilikkaat aamma nunatta annaavaa aningaasaliisulaassusaagaluit aatsiaasini ujarlernermut. Royalty tassani ilaatigut pissutaasunut ilaapput. Tassa illit uagut immaqa maani isersimasuni aatsitassaqarnikkut malinnaasupilussuutit pisortaavutit. Illit tassani isersimanikkut suut siunnersuutigisinnaagakkit politikerinut aalajangiisussanut, qanoruna massakkut taava iliuuseqartoqartariaqartut aallartittoqassappat tassanerpiaq? Tassa silarsuarmi pissutsit ullumikkut imaapput politikerit kanngusunnatik ukua ukiut qaammatit 20 kingulliit pisimasut utertissinnaagunikku taava imaassinnaavoq aallartinneq nutaaq tassani pilersinnaasoq. Tassa soorlu royaltyikkut utertillugit. Taava makkua uranimut tunngasortaat taakkua aamma imatut nalunarsorsinnaavakka. Tassa urani soorunami politikkiuneruvoq, makkua misissuinerit Kuannersuarmi tunngasut misissuinerit aallaavigalugit TV-kkut aallakaatinneqarput. Uran imannak annertuumik ajornartorsiutaanngilaq. Kisianni aamma uagut isiginniariaatitsinngaanniit imatut isummersortoqarsinnaavoq, sooq Kuannersuaq immikkut sammineqanngilaq taannalu immikkut aalajangiiffigineqarluni. Taavalu nunatta sinnerani allat uranit akoqarsinnaasut immikkut aamma taakku nalilerfigalugit. Demokraatininngaanniit tassunga ilassutissaqarpit? Ja, tassami uani una oqariartuutigineqarmat aamma ila aningaasatigut iluaqutigisimanngikkipput. Aningaasatigut iluaqutigisimaqaarput misissuisoqaannarneraluunniit. Uuliasiorneq isigiinnassagaanni avannaani uuliasiornermi misissuisoqarnerani akileraarutitigut isaatitsigaatsiarpugut taamani ukua uuliasiorfivittaajunngitsut kisianni inuiaqatigiit imaluunniit illoqarfimmi aningaasat kaaviiaartut amerlinerisigut. Taamaalilluni aamma ukiuni kingullerni isertitat ilimagisimanngisat atorlugit uagut naalakkersuisuutitaqarallarluta kollegialiortiterpugut taakku aningaasat atorlugit. Aap. Soorunami aamma partiit allat isumaqatigalugit. Kisianni tassami uanga isumaqataalluinnarpunga Ole Christiansen oqariartuutaanut pissutsit piviusut aallaavigalugit sulisariaqarpugut, nalunngilarput tamakku aatsitassat assigiinngitsut eqqartuleraangatsigit politikerit aatsitassarsiornermi professoritut inissikkiartuaartoortarnerat taanna oqallisigileraangatsigu uagut sinaakkutissat isiginiartigit taava teknikkimut tunngasortaa aatsitassat periodisk systemimik normut qassiunerit tamakku ilisimasallit qanoq iliorsinnaasut suliarissua. Isumaqatigiissuteqarfiginiarlugu tassa Siumut aallarpugut isumaqatigiilluta ilaatigut uani pineqarpoq piffissamut sivisunerusumik aalajangiinerit naalakkersuisut allanngortullu allanngortitsillutik illuanni allanngortullu ukiut tulliani allanngortitsiniarsarilersut taamaallaat ilissi tigussaasumik qanoq iliuuseqarniarpisi? Partiit qangali aalajangersimasatik illikartillugit ilisimatuujupput, ilisimatuunik taaneqartarput, ilisimatuujugami taakku tusaallugit suleqatigalugit aalajangiiniarta. Piviusorsiornerpaajuvoq taanna. Tamatta immikkut sunik ilisimatuutut immitsinnut tassami eqqarsaatigiunnaarluta piviusut aallaavigalugit ilisimatuut siunnersussuaatigut taava uagut sinaakkutit aalajangissavagut, tassa uagut suliassarput. Inuit Ataqatigiinni ilissi tassa aallartinniartariaqarpoq, isumaqatigiittoqartariaqarpoq, sivisunerusut eqqarsaatigalugu aallartittoqassappat. Ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi imaluunniit iliuuseqarniarpisi taanna anguniarniarlugu amerlanerpaat immaqa isumaqatiginnissaat eqqarsaatigalugu? Tassami una nassuerutigineqartariaqarpoq. Ullormiit ullormut nunarput milliardilikkaanik isaatitsilernavianngilaq. Una nassuerutigineqartariaqarpoq. Isaalersussat siulliit tassaapput inuit sulinermikkut akileraarutaat. Aamma isumaqarpunga taanna piviusorsiornerpaajusoq. Taamaammat una royalty imaluunniit selskabsskattik taakkua uniffigivallaarnagit apparnissaat ila aamma una selskabsskat uterfigeqqilaassavara taanna uani nalilertinneqanngimmat. Tassa 35 procentimiinneq maannakkut naluara suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Aamma ilaatigut oqalupput 21 procent. Ilaatigut oqarput naa apasippallaaraq 25. Tamakku suminngaanniit aallaaveqarput nalilersuineq angissiliinerillu. Isumaqarpunga taanna erseqqinnerusumik nunatsinni tulluartut aamma naleqquttumik angissilerneqartariaqarpoq taanna nalilersorneqarluni inissinneqartariaqarpoq. Imaassinnaavoq 35 procent aamma nalaatornerinnakkut kisitsinermik taasinerinnakkut ivertinneqarnikuusimasoq. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimavugut tamatuma oqaloqataaffiginissaa. Oqaloqataaffiginissaanut piareersimapput, Partii Naleqqaminngaanniit ilissi tamarmiusut isumaqatigiilluarnerunissaa anguniarlugu, immaqa patajaatsumillu pisoqarnissaa anguniarlugu ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi tigussaasumik? Tassani uanga Ole Christiansenip oqaasia tunngavissaqqittorujussuartut isigaara. Ila Kuannersuit immikkut taavalu aatsitassat ila nunarput sinnera taamani immikkut eqqartulerutsigu tassani isumaqatigiissutissagut annertunerpaarpaajupput. Taamani oqariarlunga uannut urani politikkiinnaanngilaq kisianni aatsitassaavoq ulorianartumik qinngornilik taamaattumik aamma immikkorluinnaq sammisassaq. Kisianni ila akuersissutit 80 tungaanoorput misissueqqaarnissamut, qanittukkut eqqartorneqarpoq citronfjordimi, ila zinkimillu nikkelimillu aatsitassarsiorfimmi ammaangajalersut, nalunngilara suleqatiginikuusakka arlalissuit aatsitassaq uani Maniitsup eqqaani aamma, tassa qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi? North American Nickel, taakku misissueqqaarpoq. Eqqartorumaarpagut kisianni qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi tigussaasumik, tassa uagut oqaloqataarumavugut kisianni aana allanngortissinnaanngisarput ila inatsiseqarpugut, aatsitassarsiornermi inatsiseqarpugut, piumasaqaatigut aalajangersimaqqeqqinnaarput, taakkua allanngungaarneq ajorput, ila piumasaqaateqartarpugut avatangiisinut qanoq politikkeqarnissamik, taakkua tamarmik sukumilluinnartumik suliarisarpaat, inuiaqatigiinnut qanoq sunniutissaat, inunnut qanoq sunniutissaat, tamarmik allassimasarput, taamaattumik taakku allanngungaarneq ajorput. Aap. Taamaattumik, aap. Nå. Jens Erik Kirkegaard, tassa patajaatsumik ingerlatsinissi maannakkut aqqutissatualerpoq. Ilissi qanorpiaq naatsorsuutigineqarsinnaavisi tassami allannguisareernikuusi kingumut qiviassagut. Qanoq iliuuseqarniarpisi imaluunniit qaqugu patajaatsumik ingerlatsilersinnaanersoq naatsorsuutigisinnaavarput? Isumaqarpunga nunatsinni ingerlatsinerput patajaattuusoq. Aatsitassaqarnermut inatsit, isumaqatigiissutit ataqqineqartut ingerlanneqarput. Tassa patajaatsuusimanngimmat soorlu Ole Isumaqarpunga aamma una eqqaamaneqartarpoq oqaatigiva, Kalaallit Nunaat nunarsuarmi patajaatsumik ingerlasoqanngilaq. Qaqugu naatsorsuutigisinnaavarput patajaatsumik ingerlatsisoqalernissaa ilissi aamma peqataaffigisagissi? Tassa taanna soorunalimi assortuussutigineqarsinnaavoq. Kisianni nalunngilarput aatsitassarsiorneq uani ukiumi kingullermi nunarsuarmi tamarmik appaallattut, Kalaallit Nunaat kisimiinngilaq. Canadami allaat 30 procent tungaanut apparput aningaasaliissutit misissuinerit. Taamaammat oqassalluni Kalaallit Nunaat royaltiesimik eqqussimmat taava suna tamarmi ajutoorujussuaq. Taanna ilumuunngilaq. Nunarsuaq tamarmi taamatut appaallappoq. Aningaasarsiorneq nunarsuarmi unikkaallappoq. Kisianni aana oqariartuut kalaallit inuiaat piumasarivaat taasinermikkut royalties eqqunneqassasoq tassalu aatsitassat Qanoq ilillutit taasinnga royalty pillugu? Aatsitassat annersorneqartut kalaallit pissarsitigissavaat. Imatut kisianni inissipparput ila akisuallaanngilagut aamma akikinnerpaajunngilagut, taamaammat oqaannarluni royalties eqqunneqarmat suna taama ajutusoortoq, taanna isumaqarpunga illuatungiliortariaqartoq aammalu aana eqqaamasassarput inissitsiserinermi unammillersinnaasumik inissinneqarpoq, taamaammat uani akit aamma qummut aallaqqissaqqaarput, aamma aallartittoqassaqqaarpoq, aamma qinnuteqarlattaapput, aamma aallartittoqarpoq. Taamaammat uani pisuutitsiinnarnissaq royalties eqqarsaatigalugu isumaqarpunga illuatungilersinnaasoq. Taavalu una aamma oqaatigisariaqarpoq selskabsskatti appaallanneratigut ulloq taanna iluanaalissappata aatsitassarsiortut, taava tassuuna aamma akitigut suli appasinnermi inississinnaavugut, kisianni annissorneqartut minnerpaaffilerlugit nunatta pissarsissutiginissaa. Taava qanorpiaq iliuuseqarniarpisi ilissi patajaatsumik ingerlatsinissaq anguniarlugu imaluunniit taanna orniginartippisiuk, tassami piumasaqaatigineqapajaarpoq aqussinnaasat, tassa sinaakkutit taakkua inissinneqartariaqarput, qanorpiaq iliuuseqarniarpisi taanna anguniarlugu? Tassa oqarnittut siullermik aatsitassarsiornermut periusissiaqarpugut, tassa strategi ukiut tallimat atuuttussatut nalunaarutigivarput, Kalaallit Nunaat saqqummertitsivissuarmik Torontomi peqataavoq marsip aallartittoq arnerani ukioq manna. Tassanilu saqqummiunneqarpoq aana Kalaallit Nunaata politikkia ukiut tallimat tulliuttuni. Tassa taanna toqqammavigalugu politikkerput ingerlakkusupparput, iluarisimaarneqarpoq. Kisianni nalunngilara Inuit Ataqatigiit taanna periusissiaq qissimikkusukkaat, allanngortikkusukkaat. Taamaammat patajaatsumik ingerlatsinerussanngilaq periusissiaq akuerineqareersoq. Nalunaarutigineqareersoq aamma allanngortiteqqilissapput ukiup affaalinut qaangiutiinnartoq. Tassa kikkummita naatsorsuutigisinnaavarput allanngortitsissasoq maani? Illit. Suu, uagut allanngortitsissuugut inuiaqatigiinni aningaasarsiorneq siunissaq eqqarsaatigalugu. Tassami una aatsitassani politikkimut eqqarsaatigivara, aamma taanna allanngortinniarparsi. Tassa qivialaaginnarsinnaavara illit sillimaniarnermut aammalu upalungaarsimaniarnermut tunngassuteqartut isumannartorujussuupput. Ullumikkut patajaatsumik soqanngilagut, aatsitassarsiorfissat, Nuuk Kangerlua eqqarsaatigissagaanni Kujataani aatsitassarsiorfissat aammalu avannaarsuani citronfjordimi taajorneqartut. Isumallualereertoqarsinnaanngilaq. Nunarput issittuusoq sikusartuuvoq ulorianartorujussuullunilu imaat. Taamaattumik tassunga politikki peqqissaarunnerusariaqarpoq, allanngortissuarput uagut. Allanngortissinnaavoq, sapiissuseqarnerusariaqarpugut inuiaqatigiinni suunukua aningaasaliiffigalugit, uanga isumaqarpunga ilaa. Aatsitassarsiorfiit ingerlatissagutsigit toqqissillutik suliniarlik Taava sinaakkutissamik piareerigaqarunik politikerinut milorujussiniarlik. Taava politikerit taanna aalajangerumaarpaat. Taava uagut inuussutissarsiutit assersuutigiinnarlugu aana imeq ila mamartorujussuaq. Sooruna ineriartortinngikkipput, iluatsinneq ajorpoq. Taakku, tassa aamma aatsitassarsiorneq iluatsinngisaannarpoq ukiorparparujussuarni una eqqaalaarlara ukiut 40-ni aningaasaliiffigisaratsigu kollegialiorneq naammanngilluinnarpoq. Taanna utoqqatsissutiunneqarsinnaanngilaq kisianni taakku aallukkutsigu ila. Avammut tunisassiornerput matoqqasoq. Taamaallaat Europamut, Danmarkeeqqamut aqqusineqarpugut tunisassiornitsinni. Taamaattumik avammut siammasinnerusumik tunisassiornerput aallartikkutsigu. Soorlu imermut tunngasut. Annertoorujussuarmik iluanaaruteqarfigisinnaavoq aalisakkanut tunngasut allarpassuillu soorlu taakku annertunerusumik aamma qiviarfigineqarneq ajorput. Taakkua Qanormi iliuuseqarnikut taakku qiviassagatsigit aallartitsillugit illit qanoq iliuuseqarsinnaava politikeritut? Uanga politikeriugaluaruma oqartussaassuseqarlungalu imaattoq kisermaassussaattaalluni assartuisarneq allanngortissagaluarpara. Nunanut allanut ammanerusumik ingerlatsissagaluarpunga. Taavalu imaattoq avammut niuernerput ammanerutilissagaluarpara. Ukiuni sisamani tullinnguuttuni taanna anguneqarsinnaavoq. Taavalu ukiuni silinnerusunut aatsitassarsiortut ineriartortiffigissagutsigit upalungaarsimaneq aammalu sillimaniarneq patajaatsumik inisseqqasoq aalajangissanngortikkutsigu politikerit innuttaasullu toqqissisimallutik aalajangersinnaavaat. Paasinnaavarput. Tassa ukiuni tallimani tulliuttuni strategiliornikuupput Naalakkersuisut massakkut, allanngortinniarlugu ilissi pilersaaruteqarpusi, sooruna tusaaniarneq qarnerunngitsoq, soorlu Ole oqaatigisaa, aalajangersimasumik allanngorunngitsumillu politikeqarnissaq qimanneqartariaqarnera. Uani pineqarpoq aatsitassaq urani. Allat makkua aatsitassat sinneri pineqanngillat. Ila una immikkorluinnaq isigineqartariaqarpoq kuannersuarmik pisoq. Taava imaanngilaq, aatsitassarsiornermi pineqaannanngillat royaltymut tunngasut aamma taanna pineqarpoq. Taanna tassunga imaattorlugu ila eqqaamassavarput ila aatsitassarsiornermi inuussutissarsiutissaq. Aamma tassani iluanaarsinnaanissarput qulakkeertariaqarparput tassani uanga Siumukkormiut isumaqatigisinnaavakka asuli pisuussutitsinnut tunioraaginnarsinnaanngilaq akeqanngitsumik. Tunngaviatigut iluanaarsinnaasariaqarpugut, taannalu qulakkeertariaqarparput, uangalu tassani isumaqarpunga tunngaviit tallimat tunngaviusariaqartut, tassalu inuiaqatigiit nunattalu iluanaarnerpaat minnerpaamik qaffasinnerpaasissaa tikillugu iluanaartariaqartoq, suliffissaqarniarnikkut iluanaarsinnaasariaqarpugut, aammalu akilaarutitigut akitsuutitullu isertitsilluta, misilittakkat qaammaasallu nunatsinniiginnarnissaat qulakkeertariaqarparput, taavalu aamma aatsitassarsiornermi sapinngisamik annerpaamik iluanaarnissarput. Taakkua tallimat qulakkeersinnaagutsigit taava suna tamarmi aaqqissinnaagaluarpoq aatsitassaappata imiuppat suugaluarpalluunniit nunatsinninngaanniit annissaq. Tassa ingerlaqqittariaqaratta qularnanngitsumik una oqallinneq nuanneraluartinneqartoq pilussuugaluarpoq kisianni aamma radiumi kingusinnerusukkullu aamma aatsitassarsiornermut tunngasut eqqartorneqaqittarumaarput. Ole Kristiansen, qujanaq takkussinnaavutit. Massakkullu allamut ingerlaqqissuugut. Inuussutissarsiutini ineriartortitassatut takornariaqarneq ilaatigut aamma eqqartorneqarpoq. Aningaasalli tassani isertinneqartartut ilaatigut ikiliartorput, tassa umiarsuarmi takornariartartut ilaallutik tikittartut ukiut kingulliit qiviaraanni 30 procentimik ikileriarsimapput. Uanilu kisitsisinni maani takusinnaassavarput tassa qanoq ikileriartigisimassanersut takkutissagunarsivoq. Tassa takusinnaavarput uani kisitsisinni ikiliartuinnartut takornariartaassuarnut ilaallutik tikittartut. Takornariaqarneruna qanorpiaq ineriartortinneqartariaqartoq immaqa Atassuminngaanniit siulliussuugutta. Ja, Atassut tungaaninngaanniit isumaqarpugut nuna tamakkerlugu takornariaqarneq ineriartortittariaqartoq taavalu taassuma saniatigut nuna immikkoortui. Taavalu maannakkut taamannak Visit Greenland ilaatigut pitsaasumik suliniuteqarnera nuna tamakkerlugu. Taanna suli annertunerusumik tapersersortariaqarpoq, tassami sukarsuit aningaasarsiorfissat Ilagilluinnarpaat takornariaqarneq. Tassa finanslov qiviaraanni una immaqa kananiittoq aajuna. Aap. Erseqqarilluarneq takusinnaavarput. Ilanngarneqarnissaa ilaatigut imaluunniit naalakkersuisumut ilanngarneqarnissaa pilersaarutigigaluarpaat. Aningaasat amerlanerusut taakkununnga tunniunneqassappat? Tassa taanna finanslov kivisoq maani atorneqarnikoq. Tassani takusinnaavat 19 millionit immikkoortinneqarsimasut 14-imi. Taavalu aamma 15-imi aamma immikkoortinneqarsimasut. Taamaattumik eqqunngilaq tassani ilanngarneqarnera. Kisianni ukua akileraarutit eqqarsaatigissagaanni appartinneqarmata umiarsuarsuarni takornariartaatsinut taakkununnga annaassassat 1,6 millioner koruunit ilaatigut peerniarluni pilersaarutigineqartoqaraluarpoq. Kisianni aningaasat amerlanerusut takornariaqarnermut tunniunneqassasut ilissi naatsorsuutigisinnaavarput? Yes, tassuuna taanna naatsorsuutigilluinnarparput, appartikkusupparput taakku 525 koruunit takornariamut ataatsimut. Taavalu aamma unammillerfigisatsinnik pingaartumik Islandimut. Taakkua eqqaanut, 125 kroner eqqaanut itikusupparput. Taakkulu affai kommuninut tunniukkusupparput imaalillugu taakkumi tassa suliarisarmissuk nunap immikkoortuini kommunit ingerlanerit. Takornariaqarneq sutigorpiaq ineriartortinneqassasoq ilissi aalajangiisinnaasuugusi? Ja, tassa ilinniarfigisariaqarparput Islandi. Island suleqatiginerusariaqarparput, taanna siullertut oqaatigisinnaavara. Kisianni isumaqataavunga akileraarutitigut imaluunniit afgiftit, krydstogtafgiftit apparneqarnissaat uagut aamma sulissutigerusupparput. Allaat aamma sulissutigerusukkaluarparput uagut mittarfiit afgiftit apparneqassasoq nunatsinni tikinnissaq ajornannginninngorniassammat. Kisianni soorunami ineriartortitsissagutta takornariaqarnermut aningaasaliisariaqarpugut, uanga isumaqataavallaanngilanga Visit Greenlandimik tunngassutilinnik ila ineriartortitsiniarlutik oqalunnguarlutillu kisiannili ilanngaaviginiarlugu taanna qanorluunniit kaajalukaartitsigigaluaraanni millilerniarlugu siunniussimagaluarpaat naalakkersuisooqatigiit uani qinigaaffimmi sivikitsumik kingullermi. Kisianni nunatsinni tikissinnaaneq, nunatta infrastrukturia iluarsaattariaqarparput aamma takornariaqarnissamut qanoq inerisaassagutta. Aap, tassa takornarialerisut ilaat oqaloqatiginikuuarput Hotel Sisimiut taanna pisortaavoq. Taannalu takornariaqarnerup iluani unammilligassat pillugit ima oqaaseqarpoq. For at vi kan få flere turister. Takornariat amerlissappata aqqutit amerlanerusut pisariaqartippagut. Islandimut takornariaqarnermi ineriartorfiusorujussuarmut aqquteqartariaqarpoq. Aamma saqqumilaarnerusariaqarpugut. Pilerinarluinnartumimmi isaasalerlugu pisiassaateqarutta inuillu pisiniarfik sumiittoq naluppassuk iluaqutaanngilaq. Taamaattumik aningaasanut inatsimmi pingaartinneqarnerusariaqarpoq. Nittarsaassinissamut aningaasat amerlanerusariaqarput. Politikerit akisussaassuseqartumik takornariaqarneq eqqarsaatigisariaqarpaat. Inatsisiararpassuit aporfiusinnaasut pisariaqartinngilagut. Ammaassisariaqarpugut periarfissarsiorlutalu. Taamaalilluni inuit takornariaqarnermi aamma ineriartorsinnaasut amerlanerulersinnaammata. Tassa Anita Lyngsip takornariaqarnerup iluani unammilligassaasinnaasut taamannak taavai. Kisianni pingaarnertut suliniutigeqquaa tassa oqaatiginikuuaa takornariat amerlanerulertariaqartut takornariaqarneq iluamik inuussutissarsiutigineqalissappat tamatumalu kingunerisaanik ukioq naallugu suliffeqartitsiniassappat. Takornariat amerliserniarlugit qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi, qanoq ilillugu amerlanerulersissinnaagut? Uani taaneqarpoq immaqa mittarfiit tallinerisigut imaluunniit amerlanerusigut. Taavakka taakkartorneqartut. Uanga isumaqarpunga avammut takoqqusaaruteqarnerput annikippallaarpoq, nulimiippoq. Soorlu maaniipput TV-mi illorsuarmi teknikerit pikkorilluinnartut allallu. Kisianni taamatut suliaqarnissaminnik piffissaqartinneqanngitsut. Aammalu sinerissatsinniipput mediami suliaqarsinnaasut annertoorujussuarmik. Taakku aningaasaliiffiginiarlutigit uagut neriorsuuteqarusuppugut aamma qineqqusaarnitsinni avammut imaattorparput. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq takornarissat Aningaasaatitit atorusuppaat nunani assigiinngitsuni angalanissaminnik. Taakkulu aningaasaatilerujorujussuit sumukarfissaarutiinnartarput ukiut tamaviisa qanoq innera apeqqutaatillugu. Taakkua aaqqissagutsigit isumaqanngilanga uagut akikillisartariaqartugut. Kisianni illuatungaatigut takoqqusaarnerput annertusartariaqarparput kulturikkut piginnaanilittagut periarfissaasigut ammaannerusariaqarpagut pikkorissorujussuugaluarput kisianni tassa ajoraluartumik annikitsuararsuarmik periarfissittarput Islandip aajuna qaffaatigisaa tassa eqqumiitsuliornikkut aammalu piorsarsimassutsikkut annertoorujorujussuarmik ukiut tamaasa ineriartortinneqarami. Tassa taamaattumik tassuuna takornariaqarnikkut annertoorujussuarmik qitiujartuinnarpoq. Partii Naleqqaminngaanniit ilissi takornariat amerlanerulersinniarlugit qanoq iliuuseqarniarpisi tigussaasumik suleqataassallusi tassani aningaasat amerlineqassappat, imaluunniit qanoq iliortoqassava? Ugguuna isumaqataasinnaavugut takornariartitsineq ineriartortinneqartariaqarpoq. Manna tikillugu ukiut 30 tungaanut ingerlavugut aningaasalersorlugu GT aallartikkatsigu. Manna tikillugu milliardi affaata tungaanut aningaasaliinikuuvugut kisianni sukkut takussutissaqarpa qanoq iluaqutaasimatiginiarnera. Nalilersortariaqarparput takornariaqarnermi politikkerput, takornariaqarnermi pilersaarusiortarneq qanoq iluaqutaasimatigaa, taava taanna misissoriarlugu siumut sammisumik aaqqittariaqarparput. Eqqartuisoqarpoq umiarsuarmi takornariartitsinermi tikittartut akitsuutaat appartinneqartariaqarpoq. Kisianni takornariartitsisut takornarissat assigiinngitsorpassuupput, uani umiarsuarmi takornariartarneq, umiarsuarmi sinittarput, umiarsuarmi sinittarput, nerisarput, assigiinngitsorpassuillu, tassa ilissi taava qanoq iliorniarpisi amerlisarniarlusigit? Takornarissat taamaattut aningaasat tunniuttagaat nunatsinni annikitsuararsuupput, ukua takornarissat unnuisarfitsinni sinittut, neriniartarfitsinni nerisaqartut, takornariaqarnermi umiarsuarmi assigiinngitsut umiatsiaani, sermersuarmi takornariarlutik pisut taakkuusariaqarput immikkut sammineqartariaqartut, fokusområde imaappoq samminninneq suunukua takornarissat nunatsinnukartikkusukkigut. Imaanngitsoq campingturistit tassa nammattagalerlutik, tupilerlutik, tassa taakkua imaappoq soqutigaannguit. Pisuunerusut malersornerusut. Malersortariaqarpagut, qammartariaqarparput, nunatsinnut taakkua kajuminnarsarlugit taakkua tikisittariaqarpagut, taakkuusariaqarpullu aningaasat, ila ukiorparparpajorna sukarsuit sisamaat eqqartorparput susoqassananilu. Taanna allanngortariaqarpoq, naammaginanngilaq takornariaqarnermi massakkut politikki, naammaginanngilaq aningaasat massakkut tunniuttakkat taamannak sumullu nalullugit qanoq iluaqutaatigisimaneri, taakku paasisariaqarparput, piumasaqartariaqarpugut, aaqqissuuttariaqarparput iluamik. Aap, Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi takornariaqarnermi inuussutissarsiorsinnaaneq inuussutissarsiutaalivissappat tassa Annette Lings oqaloqatigineratigut paasivarput pikkorissut takornarialerinermi pikkorissut ilaatigut takornarialeriunnaartarput pissutigalugu ukiut naallugu sulisinnaannginnamik. Taannalu ajornartorsiutit annerpaatut tikkuarpaa, iluamik ingerlasinnaanngilaq pissutigalugu pikkorissut allamukaqattaaginnartarmata. Kisianni takornariat amerlisarniarlugit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa iliuuserineqarsinnaasut ilagivaat nunatta immikkuullarissusaata uunga tunniunnissaa. Nunat allat piginngisaat. Nunat kisimi pigisaa. Tassa taamaattoqassappallu aningaasat, immaqa oqaatigineqarsinnaavoq aningaasarsiorniaraanni. Tassami. Aningaasanik akeqarpoq. Aap, taamaappoq. Aamma nunatta annertuumik inuussutissarsiut taallugu piorsarniarpagut soorunami taanna akeqarpoq. Isumaqarpunga meeqqat atuarfiat ilanngullugu taamatut pingaartitsigisimagaanni ilaa soorlu assersuutigalugu inuussutissarsiut imaluunniit ukiut sisamaat tallimatulluunniit inissinneqassappat. Pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma inuiaqatigiit tamakkiisumik tassani peqataatinnissaat. Taannaavorlu aamma soorlu meeqqat atuarfianninngaanniit aallartilluni ersarissumik inuiaqatigiinni paasissutissiisitigineqarnissaa. Aamma taamaappoq inuussutissarsiut allat inuiaqatigiinni pingaartillugit piorsarniakkut. Isumaqarpunga una pingaaruteqartoq nunat kisimiilluni pisariaqanngilaq nunat kisimiilluni taanna ingerlatissagaa. Sanileqarpugut Islandimi maannakkut annertoorujussuarmik avammut attavigissaartuni. Taakkuusariaqarpullu aamma nunatsinninngaanniit annertunerusumik suleqatigalugit piorsaaqqatigisariaqakkagut. Island arlaleriarlugu taaneqarpoq. Siumukkunninngaanniit ilissi aamma Island qiviallakaaniarpisiuk, tassani misilittakkat atorlugit imaluunniit qanoq iliuuseqarniarpisi takornariat amerlisarniarlugit? Siullermik tunngaviusumik attaveqaatitigut pitsaasunik atugassaqartitsineq, tassa infrastrukturimi mittarfiit pitsaasut nunarput tikikkuminartuusariaqarpoq. Pisariuallaanngitsumik taavalu akisuallaanngitsumik. Nunat allamiut takornarissat uagutsitulli takornariarniaraangamik akinik misissuisarput. Taamaammat mittarfiit pitsaasut takinerit allaninngaanniit tikikkuminarsarlugu. Ilussani mittarfik qineqqusaarutigaarput tallisariaqarpoq piaarnerpaamik tapersersorparput. Qaqortumi mittarfiliornissaq avataaniit aningaasanik attartorluni periarfissaavoq. Aammattaarlu takornariaqarnermi akileraarutit mittarfinni soorlu aamma taanna apparnissaa uani sulissutiginikuuarput qilingaaffimmi, umiarsuit kisimik tikittartut akileraarutaajugit 10 millionit nalinganut nassaarpugut aningaasanik taamaalilluni nunarput tikikkuminarsarniarlugu. Islandiminngaanniit massakkut Ilulissat eqqaassagaanni tikittartut umiarsuit, timmisartut sapaatip akunneranut 12-t. Tassa neriorsuusinnaavutit taava ilanngaanniartoqassanngitsoq, nunarput nittarsaanniarlugu takornarialerisut oqaloqatigineranni paasinarsigami, takornariaqarneq siuarsassagaanni aningaasanik naleqarpoq tassa, saqqumilaarnissaq uani pineqarpoq. Tassa taanna isumarsaq allanngorsimavoq tassuuna. Isumaqarpunga isumarput allanngunngitsoq, ersarissorujummik oqaatiginikuuarput, 10 millionit nalinganut aningaasaliivugut, takornariaqarnermi akileraarutit, nunatsinni takuarput, umiarsuit tikittartut ikiliartuinnarsimasut, unammillertigut Islandikkut Svalbardikkut taakku amerliartuinnarsimasut. Aappaattullu mittarfinnut akileraarutit akisuallaartut aamma taanna aaqqiivigivarput. Taamaammat Islandimiit tikittartut amerlasoorujussuusinnaapput kisianni mittarfiit pitsaanerusut taavalu aamma akitigut unammisinnaaneq pingajuattullu aamma una ujartorusupparput, ornittakkat, inunnik sanaat akiliilluni suliffinnik pilersitsisinnaasut massakkut takornariarnermi amerlasuut ornittagaatigut pinngortitamiipput isaasalerlugu akeqanngitsumik ornittakkat nalunngilarput Islandimi Blue Lagoonimut. Mittarfiit tamaasa tallineqartariaqarput, taakkua qularnaveeqqutit atorneqassallutik. Isumaqarpunga tunngaviusumik pitsaasumik attaveqaatitsigut atugasaqartitsineq pisariaqartoq, piffiit assigiinngitsut nunatsinni immikkut periarfissaqarput takornariaqarnermi. Kisianni tikikkuminaapput akisuallaarput. Taamaammat tikikkuminarsassuagut aamma akikinnerusumik aamma nunatsinni iluaqutaassooq. Taamaammat taanna uagut Siumuminngaanniit sapiissuseqarfigalugu siunnerfigivarput ersarissunik tigussaasunik qineqqusaaruteqarnitsinni. Naatsunnguamik tamassi ingerlaarfigilaassusi mittarfiit tallineqartariaqarput ilissi taanna nangiaralugu pinikuusi. Ja. Isumarsaq allanngorpa? Piviusorsiorusunnerugut uagut mittarfilioqattaarnissatsinnik akissaqanngilagut. Qanorluunniit oqalutsigigaluartut massakkut kisianni soorlu nunatta oqaatigineqarpoq aningaasarsiussagaanni aningaasat, ja, akeqarpoq. Tassani tusarnaarnerusariaqarpagut takornariaqarnermut suliaqartut. Nuna tamakkerlugu periusissiami imaluunniit turismestrategimik sanasariaqarpugut partiit tamatta ataatsimoorluta. Taakku tamakkunani suliaqartut tusarnaarlugit. Aamma assersuutigalugu sinaakkutissaasut takornariariniaraanni, ukiaq sammisussagaluarparput koncessioninut tunngassutilik takornariaqarnermut nunaminertat atorsinnaanerannut tunngassutilik imatut mattussinngikkaluarluni allanik atorneqarnissaanut kisianni takornariartitsineq illersornerusariaqarparput avataaniit qallerneqannginnissarput qulakkeerniarlugu. Uagut suleqatigiinneq nunat allat peqatigalugu Islandi taakkartorneqartarpoq taanna isumaqatigiissutigisinnaasoq kisianni aamma takornariaqarnermik misigisaqartitsiniarluni takornariartitsineq piniarneq aalisarnerlu aamma pingaaruteqartorujuuvoq uani ilanngutissallugu kalaallit taanna kulturerigamiuk. Sinaakkutissanik tunngasut eqqartornerani tuaviortumik akitilaassuasi tassa angumerisassaqalaaratta suli. Mittarfiit ukualu immaqa sinaakkutissat tikeriaannaanermut tunngasut. Taakkua aningaasaliiffigineqarnerussappat? Atassat tungaaninngaanniit isumaqarpugut saqqumilaarneq pingaartorujussuuvoq. Pisiniarfik nalugaanni, imaluunniit niortarfik nalugaanni soorunami ornineqarneq ajorpoq. Taamaattumik isumaqataalluinnarpugut mittarfiit anginerusut ukua ornigarneqarnerusut aamma siunissami imaattorneqarnissaat. Tassunga ilaavoq aamma Qaqortup mittarfittaarnissaa. Tassami maannakkut Islandi ulikkaaruluttuinnarpoq ukiumi 30 procent eqqaani takornariat amerliartorput. Aap. Taava inissaarutilerlutik allaat saaffigisalersimavaatigut uani angallannermut naalakkersuisuttarput saaffigisimavaa, Steen Lynge, ikiorsinnaavisigut qanoq ililluta suleqatigisinnaavugut soorlu Kujataanut timmisartorsinnaanermut ukiup naallugu. Aap. Kulusumut assingusumik. Taamaattumik tamakku iluatigisariaqarpugut aamma suliniutigalugit. Uku uunga saariarutta mittarfinnut tunngasut sukkasuumik akitipallalaassuasi angumerisassaqalaartut. Mittarfiit talliortorneqassapput amerliortorneqarlutillu. Uanga isumaqarpunga avammut matoqqavallaartugut. Massakkut takusinnaavoq ilungersuutigivarput, taamaallaat Danmarkimut aqquteqarpugut. Taannaana allanngortittariaqaripput. Allanngortikkutsigu aatsaat inuiaqatigiit allameersut isaatinneqalersinnaapput. Tassa taanna ajornartorsiuteqarpoq ukiorparujussuarmi. Takornariaqarnikkut ineriartortitsiniarutta matut ammaatitertariaqarpugut taava nunatsinnukartillugu innuttaasut. Partii Naleqqaminngaanniit mittarfiit amerlanerusut eqqaareernikuuasi, ukumi takinerusut allallu. Ila Kaasarip atisartaavit taakkua piviusorsiortariaqarpugut, allatut ajornaqaaq ila Maniitsup mittarfittaarmat oqalugiarnersuit kusanartorsuit takornariassat amerlissapput, aalisakkat nutaajutillugit avammut tunisat amerlissat tamakkua asuli tamakkua ila puupassaanerat unitsillugit imaanngilaq mittarfissuarnut nutaanik Qaqortumi allani sanagutta taava suna tamarmi Qaqortumi ila kusanartuinnanngussooq taamaattoqanngilaq. Iluamik suliniarta mittarfeeqqat taakkua arfinillit tunngavigalugit sanagutta inuussussarsiutit takkutissaqqaarput, alloriarnerit assigiinngitsullu tunngavigalugit mittarfiit alliartorsinnaapput. Ingerlaqqitariaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit mittarfiit amerlanerusut pineqassappat. Tassa angallannerup aaqqissuunneqarnera nunarput tamaat isigalugu aaqqissuussoqartariaqarpoq. Aamma tumani tunut puigorneqassanngilaq. Tunut takornariarfissuartut piukkunnaatilerujussuaq aamma tamakkunatigut ineriartortinneqarnissamik pisariaqartitsisoq. Qaqortoq mittarfiit eqqaaneqallattaarmat. Aasaq upernaaq ataatsimiinnermi aningaasaqarneq pillugu nassuiaamik Vittus Qujaukitsoq aningaasaqarneq naalakkersuisoq oqaraluarpoq Inatsisartut saqqummiunneqassasut inuiaqatigiinni sunniutissaat akilersinnaassusaanillu tunngassuteqartut. Taamaattumik ataatsimilluunniit saqqummiusseqanngilaq, taamaattumik piviusorsiunngilaq maannakkut Qaqortoq mittarfittaarsinnaaneraat oqassiinissaa. Mittarfiit aqqutissaasorinngilasi taamannak. Aqqutissaasoraakka kisianni inuiaqatigiit imaluunniit nunarput tamaat isigalugu tamanna piareersarneqarluni pilersaarutissiorneqassaaq. Qujanaq, tassa kingullermut piffissamik kingullermullu inuussutissarsiornerup iluani aallarnisaanermut tunngassuteqartumi sammitsiassavarput. Taassumunnga atatillugu aallarnisaasimasut ukiuni 12-inni Alex Nordahl Andersen ullumi naapipparput. Taassumalu aallarnisaasutut suliniarnermi nuannarisorujussuugaluarlugu aporfissanik naapitsiuaannartarpoq. Allaffissornikkut ingammik aamma soorlu regnskabiliornerit, nutaraalluni aallarnisaasutut soorunalimi tamakku kursusarfigineqarsinnaapput. Kisianni tunisassiussagaanni, avammullu tunisassiussagaanni aamma qanoq periuseqartarnersoq, assersuutigiinnarlugu regnskab tungaatigut allarujussuupput. Maani Kalaallit Nunaanni selskabit ilinniarsimasorpassuarnik sulisoqarlutik taamaaliortarput. Kisianni aallarnisaasut akornanni killeqartupilussuupput. Taava sunaana oqinnerusariaqarpa taamani aallarnisaasut amerlatsinniassagutsigit? Tassami aamma aningaasat tungaatigut soorunalimi pisariaqartorujussuuvoq qinnuteqarsinnaanissaq, aningaasat utertariaqanngitsunik isaasalerlugu qinnuteqarnissaq. Imatut paasillugu soorlu bankimut aallarnisaasutut qinnuteqariartoraanni amerlanertigut naaggaartarput, isigisaramikku aningaasat qanoq utissanersut. Gerhard Petersen, illit siulliukkutigut aallarnisaasuussagaanni immaqa nukeqarluartariaqarpoq taanna oqaatigineqarpoq. Aningaasat ukua qularnaveeqqusigaanngikkaluartut pisariaqartinneqarput tassa risikovillig kapital qallunaatut taaneqartartoq. Nunatsinni aningaasat aallarnisaasunut atorneqartut takugaanni ilaatigut amerliartoruluunngillat. Kisianni aningaasat taakkununnga amerlanerusut tunniunneqarnissaat aqqutissaasorajuk illit aallarnisaasut oqinnerusumik atugaqalissappata? Tassa siullermik ataatsimut tungaaninngaanniit upperilluinnarparput suliffeqarfiit amerlanerusut pilersissagutsigu nunatsinni namminersortut. Taava annertunerujussuarmik maannakkumut aallarnisaasunut ikiuutariaqarpugut. Qanoq iliornikkut? Tassa soorlu Greenland Holdingeqarpugut ilaatigut tamakkuninnga ikiuisinnaasoq. Taavalu aamma kommunit assigiinngitsunik taamani sulisoqarput. Annertunerujussuarmik tamakkuninnga ornigullutik taamaaliortariaqarput tassami ila panertitsiviit allallu suliarisinnaasorujussuuarput. Tassa aningaasat amerlanerusut. Aningaasat amerlanerusut soorlu kapitaleqarpoq 70 millionit tikillugu ilaantigut taakkulu aamma annertunerusumik atorneqartariaqarput. Sulisittariaqarparput. Taakkua sulippata taava skattitigut utissaqqaarput. Aamma ullumi ilinnut ingerlaqqikkutta ilaatigut allaffissornerup eqarpallaarnerujussuaq taaneqarpoq, inatsiseqqat, saaffiginniffissat allarpassuit. Taakkua Peerniarlugu arlaatigut suliniuteqarniarpisi ilissi? Ja, soorunami tassa ersarissuni inatsisitigut atugassaqartitsinissaq taanna pingaaruteqarpoq puupannanngitsunik. Uagut aamma aqqutissatut isigaarput, soorlu assersuutigalugu qineqqusaarutigisatta ilaa taama nalikilliliisarnissamut periarfissat pitsaanerusut. Ukiumut aningaasanut inatsimmi 8 millioni iværksætterinut tunngassutilinnik nalunngilara atorneqartarput. Kisianni 8 millioni ukiut qassit aningaasaliissutigaagut, suliffeqarfiit qassit pilersinneqarpat? Nul. Aningaasanik taakku aningaasat sulitinneqarniarlik tamakkunannga nutaaliornermik ingerlatserusuttunut aamma nalunngilara ukua ikiorsiissutitut atorneqartartut klippekortimik taaneqartartoq. Taanna tamarmik immaqa aporfiinnartut isigaat nammineq periarfissanik pitsaanerusunik peqaraluarunik nutaaliornissaminnut ingerlatsinissaminnullu toqqammaveqarluarnerussagaluarpoq. Taamaammat ersarissunik sinaakkusersuisariaqarpugut. Aallarnisaasut tassa tungaat oqittuinnaanngillat. Siumuminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi taakkua allanngueqataaffiginiarpisigit? Tassa soorunalimi tapersersugassaapput aamma nalunngilarput aallarnisaaniarneq oqimaatsuusartoq ilaannikkullu aamma ajutoortartoq kisianni kaammattugassaapput tapersersugassaapput aamma ajutooraluaraanni misileeqqilluni taanna taamaassuinngaanniit iluatsinnavianngillat kisianni aamma atugassarititat tassaniittut soorlu Greenland Ventureminngaanniit assigisaanillu politikkiat tapersiiniarnermut allanngortittariaqarparput eqaanninngorlugu aammalu. Qanoq iliornikkut? Aamma soorlu eqqarsaatigivarput garantifondi qularnaveeqqusiisinnaaneq, nalunngilarput bankimut attartorniarneq arlaannik aallarnisaaniarluni amerlasuutigut itigartitsinermik kinguneqartartoq. Taamaammat pisortat qularnaveeqqusiisinnaagunik aallarnisaaniartunik tapersersuilluni tassuuna aamma oqilisaasoqarsinnaavoq. Tassa pisortat aningaasaleeqataasinnaasariaqarput, isumaqatigaavit illit tassuuna? Ja, tassami una oqalugiinnartoq eqqaassagaanni piviusunngortinniakkat aallartinneraninngaanniit piviusunngortinnissaata tungaanut aqqa ungasippallaaqaaq, taava aamma piuminaatsivallaaqqaaq, taanna qanoq iliuuseqarfigineqartariaqarpa, allaffissornerit assigiinngitsullu tamakkua oqinnerusariaqarput inummut tassani pilersitsinertut. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni uagut atuisussaasugut. Aamma taanna eqqumaffigineqartoq assersuutigigatsigu soorlu ukiorpaaluit matut siornalugu Narsami sikublokki piorsarneqaleraluarmat. Taamanikkut pitsaasutut oqaatigineqaraluartoq inuiaqatigiinni atorimaneqanngilaq. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni iluaqutaasussat aamma taamatut pilersinneqarsimasut aamma inuiaqatigiinninngaanniit pitsaanerusumik isummerfigisartariaqarparput. Taanna isumaqarpunga amigaataavoq ullumikkut sungiusimavallaaqigatigu suut tamaasa Danmarkiminngaanniit eqqussuunneqarnissaat. Tassa aningaasat amerlanerusut aallarnisaasunut atorneqassappat Partii Naleqqaminngaanniit naakkanersumik? 90-ikkunni uanga namminersortutut aallartinninngaanniit, tassa suliffeqarfimmi taavalu massakkumut pissutsit allarujorujussuupput kisiannili aamma una takusariaqarparput, nunatta karsia aqqutigalugu aningaasaliissut saniatigut aamma Pituffimminngaanniit annertungaatsiartumik sinneqartoorutitigut Grønlands Banki piginneqataassutaa aqqutigalugit inuussutissarsiornermi siuarsaanermi aningaasaliissut annertoorujorujussuit atortarpagut. Kisianni taakku suna kinguneqarpa, Startup Greenlandi pikkorissaasut Danmarkiminngaanniit tikiseriarlugit siorna tusagassiorfiup nalunaarput nuannaangaarlutik ila fitness centerimi ammaasima ila avataanuuna nioqqutissanik ila importimi avataaninngaanniit eqqussukkatsinnik annikillisaanik tunngaviusaqarpoq. Taavalu avataani tunisassiornermi annertunerusumik siuarsaanermi taanna tunngaveqartariaqarpoq. Taakkua tunngavigalugit soorlu sikublok taasaa sanaartornermi ukiut tamaasa million hundrede arlallit atortarpagut. Taakkualu ila nalunngilarput sanaartornermi oqquit assigiinngitsullu tunngaveqartut, taamaattumik tamakkua eqqarsaatigalugit siuarsaaneq ingerlattariaqarparput, nalilersortariaqarparput aningaasaliissuteqartut qanoq kinguneqartarnersut. Partii Inuit, ilissi kingulliullusi taanna apeqqut akissuarsi tassa. Aallarnisaasut atugarisaat oqinnerulersinniarlugit qanoq ilissi iliuuseqarniarpisi? Tassa soorunami tamatigut pitsaasunik assigiinngitsorpassuarnik oqaluttoqarsinnaagaluarpoq, kisianni toqqammaviat una tikkuartariaqarparput. Assartuinermut akit, ila avammut tunisassiornermut akit, imaluunniit periarfissarititaasut nunatta iluani avammullu periarfissarititaasut ammanngikkutsigit qaqugumorsuarluunniit taakkua aningaasarsiornikkut pitsaanerusumik iluatsitsissinnavianngillat. Taanna ilumoortuuvoq. aningaasarsiornerup aammalu ingerlatsinerup toqqammaviata tanaqqaa qiviarneqartariaqarpoq politikkikkut. Taava aatsaat inuussutissarsiutini aallussisinnaasoq soorlu qanittumi takuarput quiaatini ila ilanngullugit tunisassiorniarneq aatsaat Danmarkikkoorteqqaartariaqarpoq. Taakku taamaattunuku. Tassa aningaasat ilanagit taamannak allamut qiviarpoq. Tassami politikkikkut aaqqissuilaaraanni taava aatsaat aqqutissat ammaatiterlugillu taava periarfissat pitsaanerusut aningaasarsiutigineqalersinnaapput. Inuussutissarsiutit pillugit sammisaqarnitsinni tikissinnaasagut taakkuupput. Ilissi aamma oqallinnermut naammassisimanngikkussi nalunaaqutaq 9 tungaanut 36 16 66-imut sianernissassinnut periarfissaqarpusi. Aqagu raatiumi ullaakkut nalunaaqutaq 9-nit ullup qeqqata tungaanut sammisaq aamma pillugu oqallittoqartussaavoq. Tassuugunnguarli suleqaterput Mikkel Bjarne Lund oqallitsitsilluni qallunaatut aallartissaaq. Taanna malinnaaffigilluarisiuk unnussiorluarisilu.